15 mo e konga. 15 ʻa Liahona, 21 ʻa ʻAtele, toe miniti ʻe 5 mo e konga. Toe ʻa e ʻaka. Makahi ʻo hū. Makahi ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ʻo 17. ʻUnu hake kai ʻo Liahona 17 ki he 21. 17 ʻa Liahona, 21 ʻa ʻAtele. Kei tuʻu faingamālie pē kai ia ki he ongo timi fakatouʻosi. Tuʻu faingamālie pē ʻa e kai he ongo timi fakatouʻosi. Foki mai ki halfway ʻe tolopu kick off mei ai ʻa ʻAtele. Halalilo. Tolopu māʻolunga lōloa ʻe Halalilo ki mui. ʻOsi talitali lelei mai pē ʻe tautoʻa ko ia ʻa Liahona. Monoʻi mai ki heʻenau kapiteni ai pē, Himiliti. Tuku ai ki lalo, tuku ki tuʻa. Punou mai ki ai pea mo Fasi Mōleni. Tuku ki tuʻa, ʻunu mai pea mo Paula. Popi atu kia Sēmisi. ʻAlu pē ki tuʻa ki heʻene tautoʻa ki tuʻa ʻosi ai ʻa Saimone. Fakamaʻu ai mita 10. Mita 10 pē ena ʻo Liahona ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu, hao mai ki mui pea mo ʻenau fika 20 ena ko Whitley ena. Whitley, tuku ki lalo, kae tauteaʻi ʻa ʻAtele. Tuʻa e kai kei faingamālie pē ka kuo toe miniti ʻe 3 mo e konga. Miniti ʻe 3 mo e konga he taimi ni. Ka tataʻo ʻa Liahona, te nau fakalaka. ʻAi ke, ʻakahi mai pē ia ʻi muʻa pē. Hapo lelei atu pē ia ʻi loto ʻe ʻAtele. ʻUnu atu ki muʻa pea mo ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOsi ai pē mo e fōueti ai. Puke mai ai ʻe Tēvita Tonga. Tuku ki lalo. ʻAmanaki, tuku ki tuʻa, Halalilo. ʻAlu ai ki tuʻa. Ko ena ʻa hono kiʻi ʻakahi mai ki loto. Tō pulu. Maʻu atu pē ia ʻe Sēmisi. Leʻo kolo ko ena ʻa Liahona. Foki mai he tuliki ko eni. Haʻu, haʻu. Kiʻi tamiloi, tēkoloʻi. Paasi mai ki heʻene, ʻō, ʻi ai e foʻi tali māʻolunga. ʻE ʻi ai e tautea heni ʻa Liahona. ʻIo, ʻe ʻi ai e tautea ʻa Liahona, ko e tali māʻolunga. Kapakau foki ko eni e tuliki ko eni, kuo ʻosi ʻunu mai ki ai ʻa Hoponoa Holi ia. ʻE sekeni. ʻA ia kuo lava ai pē sekeni ko ena ʻa ʻAtele ia. ʻE foʻi engeenga mai ko ena. Ka ko e tuʻu e taimi ʻoku ʻikai ke toe lau e taimi ia. ʻAi ke, ʻe haʻu pē ki he sea. Foʻi tali māʻolunga ka tuku e taimi pē ki he tuliki. Tuliki fuka mita 5, tuliki Sanitelu eni, ʻe ʻunu atu ki ai ʻa Liahona laine ʻauti ai. Ko e kiʻi feinga fakaʻosi leva ʻa Liahona. Ko e koloa pē ke nau tataʻo, ka nau fakalaka. Pe toe hū e ʻaka pe ʻikai. Miniti ʻe 1 ko eni ʻoku toe. Miniti ʻe 1 mo e konga ko eni ʻoku toe. Pulu ʻa Sifa. Lī ʻe Sifa ki loto. Tuku mai ki tuʻa. Similiti. ʻAlu atu. Tēkoloʻi toe pikapu pē. Similiti pē ena. Loto kolo ena ka kuo homo e pulu. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. Homo e pulu. ʻO vaʻingaʻi ʻa e nokoni. ʻO ia. Ka ʻikai ke tukuange tēkolo ia. Mākaʻi mai pē Halalilo. Tukuʻi mai ki tuʻa ke ʻauti. Miniti ʻe 1. Tau ʻi loto he miniti ʻe 1 fakaʻosi he taimi ni. ʻI he vaʻinga mālie ko eni kuo fai ko eni ʻe he ongo timi ko eni. ʻUnu mai ki ai ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti ai. Koloa pē ke nau kiʻi puke pē pulu he foʻi miniti ʻe 1 ko eni. Ka ko e pulu ʻa ʻAuka. Fakatou. ʻUluaki maʻu e pulu he laine ʻauti. ʻIo, tuku atu ki lalo. Tuku ki tuʻa ʻe Manaki. Halalilo. ʻŌ, toe homo e pulu. mei he nima ko ia ʻo ʻIlangana. Ko ia, toe ʻunu atu ʻa Liahona. Kei tuʻu faingamālie, ko e tuʻu e sekoni ʻoku tau ʻunu tautolu ke ʻosi he taimi ni. Toe pē kiʻi lau sekoni ko eni ʻe 10 pē ko eni. 9. ʻE sikalamu ko eni ko e pulu fakaʻosi pē ia. Pea kapau ʻe toe kei moʻui e pulu. Toʻo e pulu ʻe Himiliti. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu, tuku ai ki lalo. Ko e ifi ʻa e taimi ē. Ko e feinga he taimi ni ʻa Liahona ke nau aʻu ki he laini tataʻo. Tauteaʻi ʻa ʻAtele. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e tali māʻolunga. Liahona he taimi ni ʻoku nau faingamālie ki he ʻoho kai. Ko e hā e lau? ʻIo, tukuʻi pē ki tuʻa ka nau ʻunu ki he laini ʻauti. Faingamālie foki ia. Tukuʻi pē ki tuʻa ka nau ʻunu ki he laini ʻauti. ʻA Liahona. 17 ki he 21. Ko e tuʻu ia ʻa e kai. 17 ki he 21. Ka nau ka aʻu ʻo tataʻo, ko ʻenau mālohi. Sifa. Laini ʻauti nounou pē ʻa Liahona. Tuku hifo. Tuku mai ki tuʻa. Similiti. Hangatonu ki he tēkolo. Similiti. Kei ʻalu pē, fute atu pē, fute atu pē, ʻalu atu, ʻalu atu, ko e laini tataʻo ena, paasi muʻa. ʻA e foʻi paasi muʻa. ʻO, foʻi paasi ko ia, knock on. ʻOsi e taimi, ʻikai ke lau e tataʻo, kuo mālohi pē ʻa ʻAtele ia, ko e 21 ki he 17 ʻa Liahona. 21 ʻAtele, 17 ʻa Liahona. ʻA ia kuo ikuna ʻe ʻAtele Kolisi Tonga ʻa e sila ʻo e Grade 2A. Ko e Grade 2 ia. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hili ʻenau mālohi ʻaki e kai ko e 21 ki he 17 ʻa Liahona Middle School. Ko e hoko mai ko eni, ko e Grade 3 ia. Hoko mai ko eni ko e Grade 3, ʻoku nau fainolo ko eni. ʻA ia ko e Grade 3 ʻoku fainolo ai ʻa e Kolisi Tonga pea mo ʻApifoʻou. ʻAtele mo ʻApifoʻou, ko naua ia ʻoku na fainolo ko eni ʻi he Grade 3. Kei fakaʻosi atu pē fakamālō. Fakamālō lahi ki he tau sponsors, ʻe fakamālō heni kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. ʻE fakamālō heni kia Fane Fituafe, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pehē foki ki he CEO kia Polotu Paunga, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia. Fakamālō foki heni kia John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Pehē foki kia Oksana Tatafu mei San Francisco. Ngaahi teunga ko eni ʻa e Kolisi Tonga, ko e sponsor ia ʻa Oksana. ʻO fakateunga ia mei he kautaha ko ia ʻe Talata, Talata. Ka ko e sponsor mai, hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai, ko e fakataipe ki he senituli ua ʻa e lotu, ʻa e kolosi tapanima. Fakamālō ai pē heni kia Raymond Fifita pea mo e Pulukamo ʻo e Funga Mana Moʻui. Toʻu ako ʻe 84, 82 84. Mālō e tokoni. Tau foki mai ki he tau hoko. Hangē ko ia ko hono fakaongo atu, ko e fainolo ia ʻo e Grade 3, ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Tonga ia mo ʻApifoʻou. Pea ka hili ia, ʻe toki hoko mai ʻa e Grade 1, ko e tuʻu ia he taimi ni. Tau toki foki mai ʻi ha ngaahi miniti mei heni. atu ki he timi ko ʻAtele, kau ʻōfisa, kau puipui ki he timi ʻa ʻAtele kuo hū mai ki loto. Ko ena kuo foki ki he timi Fisi ke Teke maʻu. Kātaki pē kau coach, ʻe te u toe fakamaʻalaʻala atu e tuʻutuʻuni ʻo e kau feʻau hili. ʻOku ngofua ki he kau coach ke nau hiki mai e timi lisi ʻo ʻalu ʻo toko 26 pe toko 28. ʻI he ʻuhinga fakasefiti. Ka ko e toko valu pē ʻe hiki loto. Kapau toko 23 pē hoʻo timi, sai ʻaupito pē ia. ʻOku fakangofua ʻe he feʻau hili ke ke hiki mai hoʻo kau talifaki toko 26, toko 28. Ka ko e toko valu pē ʻe hiki loto. Hangē naʻa mou meʻa mai ki ai, ka hangē kuo ngali tokolahi ʻa e kau talifaki ʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga naʻe toki ʻosi. Talu mei tuai ʻoku fakangofua ia ʻe he feʻau hili ko eni, ke hiki e kau talifaki ke tokolahi, ka ko e toko valu pē ʻe hiki loto. Ngofua pē ia. Ka mau nofo heni tuʻunga mātuʻa, ʻa e tama ko eni nofo he tēpile, ʻo fakapapauʻi e toko valu ʻe hiki loto. Ko ia, kole pē tau femahinoʻaki mai ki he meʻa ko ē ʻa e kau coach, fakamolemole. Mālō ʻaupito hoʻomou tokaʻi mai ki he tuʻutuʻuni ʻa e ongo mātuʻa ko eni he tēpile. Pasi mai e timi ko ia ʻa Foʻu. Fainolo ʻene ko e tolu. Vahaʻa ia ʻo e Kolisi Tonga. Kau mai Kolisi ʻa Foʻu. Mālō, mālō, mālō mo ʻetau kei kau fakataha mai he houa ni. Ngaahi fainolo foki eni ʻoku tau ʻi ai lolotonga ni. Ngaahi fainolo ia ʻo ʻetau ngaahi grade. ʻA ia ko e grade 2 ena ʻe toki ʻosi, ikuna ʻe he Kolisi Tonga. Ko e grade 3 eni, ʻApifoʻou eni mo ʻAtele ai pē. ʻE kick off ʻa ʻApifoʻou mei he tafaʻaki tokelau. Maluʻi mai ʻAtele ʻa e tafaʻaki fakatonga. Tolopu lōloa ki loto. ʻUnu atu ki ai, toʻo lelei mai pē ia ʻe Sitaleki. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Maʻu ʻe ʻApifoʻou heni. ʻUnu atu ki ai pea mo ʻene fesi ʻApifoʻou. Tuku atu e hafe ki loto, ki heʻene kau fōueti pē. Grade 3 eni, ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuku ki tuʻa. ʻAlu ki he, ʻosi seti pē mo e tautoʻa ē mo e fōueti ko. Fakamaʻu ai. ʻAlu ai pē ki he tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. ʻApifoʻou ena ʻoku ʻi he mita 10 ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Tuku mai, ʻunu atu ki ai pea mo Sione, Sione Moala ia. ʻA e matatolu fika ʻuluaki ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mafi, tuku mai ki tuʻa. Ki he tautoʻa. Haʻu, ʻano huʻi hangatonu ki loto. ʻE he sekeni ko ia ʻa ʻApifoʻou Sione. Toki taliʻi ai he mita ʻe 22 ʻi loto tuku ai ki lalo. Tuku mai Mafi. ʻI fakasio mai pē ʻene kau lele pulu. Nau ʻi loto, mahalo ko e mita 10 he taimi ni ki he tuliki Tonga Hahake. Tuku mai ki tuʻa. ʻAi faʻo paasi ai ʻa ʻAtele. Ko e ʻalu ai pē. Faʻo paasi ʻa ʻAtele. Nau taufetuli he taimi ni. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Tō e pulu mafua ki ʻolunga. Tō mai he kapakau ko eni ʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai e foʻi tali māʻolunga ai. Kae foki ia ki he kapakau ko ē ʻa ʻAtele tafaʻaki ko eni ko ʻEpalahame Havea. Kae foki ki he nokoni ko ia ʻa ʻAtele. ʻA ia ʻe sikalamu ai ʻa ʻApifoʻou ia. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou, pulu ia ʻa Mafi, ko Meli kātaki fakamolemole. Meli ʻOneʻone. Meli ʻOneʻone, ia ko e hafe ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa Meli. Maʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e 22 mo e 10 pē ko ena ʻa ʻApifoʻou. Mei hangatonu pē ki loto kolo. Meli. Tukuʻi hangatonu mai ki mui kia Sifa. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai Sifa. Haʻo ʻauti mai ki tuʻa. Kae foki ia ki he ʻuhinga ʻe ʻave ki loto, ē. ʻA ia naʻe carry ki loto ʻi he 22. Ko ia ʻe foki leva ki he feituʻu ko ena ʻe ʻaka ai ʻa Sifa. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAtele ia, ke nau line out ai. Pulu ia ʻa Sampeni Matangi. Huka ia ʻa ʻAtele. ʻA ia line out nounou ʻa ʻAtele ia. ʻAlu atu, ʻalu ia ki mui. Tō e pulu mafua ki ʻolunga toki pick up atu ia ai ʻe Siokatame. Fakamaʻu ai e fōueti ka kuo maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. ʻUnu mai ki ai ʻa e hafe ko ʻApifoʻou ʻa Meli. Tuku ki tuʻa. Sifa. ʻAlu ai ki tuʻa ki heʻene tautoʻa, kuo ʻosi seti ʻa e tautoʻa ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau ko ia he tafaʻaki ki kō, ʻoku ʻi ai ʻa Mamaloa. Toe foki mai ki loto. Halfway ena tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻApifoʻou. Tuku mai ki mui. Kau fōueti ena ʻa ʻApifoʻou ena. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Meli, hanga ki he tafaʻaki ko, tuku ki mui. Meli, haʻu ki heni, kia Sifa. Haʻu mei ai, kuo ʻosi ʻi ai ʻa Sione ia ai. Sione ena ʻoku fute atu mo e pulu he taimi ni, tuku ai ki lalo. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. ʻI ai pē kau fōueti ai. Haʻu paasi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko eni kia Lauola. ʻE ʻalu e pulu ia ʻalu ʻauti ki tuʻa. ʻE paasi mai ko ia ʻe Felise. Ko ia ʻe laini ʻauti ai ʻa ʻAtele. Laini ʻauti ʻa ʻAtele. Pulu ai pē ia ʻa Samipeni. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu lelei ʻa Tahatoki. Toʻo pulu toe maʻu ia ʻe Siokatame ai pē. ʻUnu mai ki muʻa. Feinga ʻa Fou ke toʻo pulu. Aʻu atu kia ʻAtele. Fakatātā mai ki mui ʻe Jordan. Tuku ki tuʻa. Toe ʻunu atu pē ki ai ʻa Samipeni ia. Toʻo pulu. ʻUnu atu ki ai ʻa Jordan. Tuku atu ki tuʻa. ʻO ne kau lele pulu. Fōueti, ʻInoke. Jordan ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai e tau tuʻa paasi ka heke pulu ia ki tuʻa. Toe holomui mai kapakau ko ena ʻAtele tafaʻaki ko Viliami. Feinga ke toʻo atu e pulu ka kuo knock on. ʻA ia ʻoku ʻi ai e faingamālie ia ʻo ʻApifoʻou he taimi ni. Tuku mai ki he fika 8. ʻUnu atu e fika 8 ena ʻa ʻApifoʻou ena. Ko Lui. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki he tau tuʻa ʻā. ʻOsi ʻi ai pē fōueti ai mo e tau tuʻa ʻā ai ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ʻe Meli kia Sifa. Tolongi mai Sifa ki heni, ki heʻene tafaʻaki ko eni ʻosi ʻi ai ʻa Heamani. Toe toʻo hake pē ʻe Sifa. Tuku atu pē kia Meli. Feinga Meli ke ne fakatātā e pulu. Tuku ia atu pē kia Lui. Lui. Tuku hifo ai pē ʻi he vahaʻa ena 10 mo e 22 ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Tuku ʻe Meli ki tuʻa ki he tafaʻaki ko meia Sifa. Ki heʻene kapakau. Homo e pulu ia kia ʻAtele. ʻUnu mai he taimi ni pea mo ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ʻe Jordan. Haʻu ki heʻene kau fōueti ai pē mo ʻene kau tau tuʻa ʻā. Paasi mai, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki piki atu he kapakau ko eni ʻa ʻAtele he tafaʻaki ko eni ʻe Palahame. Kae maʻu ia he tēkolo, toe homo ia ki ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻAlu he fōueti. Tuku mai ki heʻene senitā ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni ʻa ʻApifoʻou. Ki heʻene kapakau ko eni. Toe homo hifo pē pulu ia, maʻu mai pē ʻe ʻAtele. Lolotonga puke he taimi ni e pulu ʻa ʻAtele. Tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou ko e offside. Tautea ko eni he mita 10 pē ko ia ʻo ʻAtele pē, tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou ko e offside. ʻUnu atu ki ai pea mo Sitaleki Kautai, ko e fesi ia ʻa ʻAtele. Mita 5 pē ki loto mei he laini ʻauti ko eni. ʻAkahi mai, haʻo ʻauti. ʻŌ, tī, tō atu. ʻAkahi mai pē ʻo tō he laine, ʻa ia ko ʻene ʻauti ia. ʻI he veʻe mita 22 pē ko ena ʻa ʻApifoʻou, laini ʻauti ko eni ʻi he grandstand. Tō pē he foʻi makohi. Pulu ia ʻa Samipeni. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sione. Tuku ia atu ʻe mapelu atu ki he Tonga 14. Tuku mai ki tuʻa ki he tau tuʻa ʻā. ʻAlu ki heʻene fesi kia Sitaleki, ʻalu ai ki tuʻa. Tau tuʻa ʻā ena ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele, toe homo pulu ia ki muʻa kae tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou ia. Ko e ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Tautea ko ena he mita 22 tonu. Ngali fili ʻa ʻAtele ki he ʻaka fakahū. He ʻoku kei tuʻu e kai ia, ʻoku kei tauʻaki noa. Manatuʻi tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he 35. Ki he kata ki he 30. Pe ko e 25. ʻI he grade 3 ʻoku 25. 20 e grade 1 mo e 2. Pea 25 leva e grade 3. ʻA ia ko e tuʻu ia e taimi. ʻIkai ke. Faingamālie eni ia kia Sitaleki Kautai. ʻE fokotuʻu ai leva ha poini maʻa ʻAtele. Hanga atu ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga, kae ʻikai ke hangatonu. Ko ia kei tuʻu pē kai, ko e tauʻaki noa pē, kei tauʻaki noa pē, toe ʻetau miniti ʻe 15 mo e konga, konga ʻuluaki. Kei tauʻaki noa pē. Ulu mai ki he halfway, ki he 22 kātaki. Tolopu 22 ʻa Foʻou. Sifa. Tolopu māʻolunga mai Sifa. ʻAlu, ʻalu, ʻalu ki mui. Tō atu ki he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Tuli ki ai e leʻo kolo kae ʻAtele ʻa Hengihengi. Tō mai Hengihengi ʻOtu Houma. Toe hanga mai ki he tafaʻaki ko eni ʻo ʻakahi mai ki ai. Haʻu, ʻikai ke ʻauti. Toe tuli mai pē ia ʻe Sifa. Maʻu mai ʻe ia e pulu, toe ʻakahi fakafoki hake. ʻAlu atu. Toe tō pē ʻi loto. Tō ʻo toki ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ko e foʻi 50-22 ia ʻa Foʻou, ē? Foʻi 50-22 ia ʻa Sifa. ʻE ʻunu atu ai pē ʻa Foʻou ʻo laine ʻauti ʻi he mita 5 ko ia ʻo ʻAtele. ʻUnu atu ʻa Foʻou ʻo laine ʻauti he mita 5 ko ia ʻa ʻAtele. Tuliki eni ki Sanitelu eni. Pulu ia ʻa Sefo. Sefo Mailangi. Huka ia ʻa Foʻou. Tepiʻi hifo, teʻeki ke ʻalu hifo lelei pulu, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, ʻosi ai knock on, pulu ʻa ʻAtele. Tuku ki tuʻa. Pamuʻi mai ʻe Sitaleki, he tafaʻaki ko eni ki loto. Ngalingali ʻoku advantage pē ʻAtele. Toki toʻo atu he leʻo kolo ko ena ʻa Foʻou. ʻUnu atu ki muʻa pea mo Felise. Tuku hifo ki he tafaʻaki. ʻI heʻene kau fōueti, ʻo e tautuaʻa. Toʻo mai ʻe Sifa. Paasi mai ki mui. ʻUnu atu ai pea mo Tangi. Tangi Taulupe. Pick and go pē he taimi ni ʻa Foʻou heʻenau fōueti he mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Kei ʻunu atu pē. Kiʻi fakamaʻu pē fōueti ko ia ʻa Foʻou ka nau kiʻi tukituki pē. Kiʻi taʻotaʻofi mai pē ʻAtele. Mita 22 pē ena ʻa ʻAtele ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻUnu atu ki loto. Tuku mai ki he tautuaʻa Sifa. Tolo ai ki heʻene senitā ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ia kia Hemani. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau ko ia he tafaʻaki ki kō. Kia Mamaloa. ʻIkai ke. Tautea. Knock on ai. Ko ia, ʻe sikalamu pē ʻa Foʻou. ʻE ʻunu atu pē ʻa Foʻou nau sikalamu ai. ʻI he mita 22 pē ko ena ʻo ʻAtele pē. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ki kō. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ki kō. Kia uē. Ko e tuʻu ia e vaʻinga he taimi ni, ko e sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia ʻa Meli ʻOneʻone. Lī ki loto e pulu, hangē ʻoku kiʻi ʻunu holomui e sikalamu ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻIo, tautea ia pē ʻa ʻApifoʻou. Ko e movete ʻa e sikalamu. Tautea ko eni ʻi tuʻa pē he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele, vahaʻa mo e laine 10. Hanga atu ai pē ki he tafaʻaki ko ia Sitaleki. Tuku ia atu ai pē ki tuʻa. ʻUnu atu ʻAtele ke nau laine ʻauti ai pē. ʻI honau tafaʻaki halfway pē. Ka ko e laine ʻauti ki kō ia, laine ʻauti fakahahake ia. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAtele, laine ʻauti nounou pē. Ka ko e laine ʻauti ai pē ia ʻa Samipeni. ʻUnu atu ʻi muʻa, toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻInoke. Tuku hifo ki lalo. Mapelu mai, tuku mai ki tuʻa, haʻu kia Sitaleki. Haʻu pē ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa. Fakatokolahi mai mo e leʻo kolo mei mui, ʻa Hengihengi. Paasi mai ki heʻene kapakau ko e tuliki ko eni, ʻio, ʻunu mai ai ʻa ʻEpalahame. Kae taliʻi ai ʻo haʻu pē ki he ʻauti ki tuʻa. ʻE feinga popi ʻe ʻEpalahame ki loto kia Raieni. Ka kuo ʻauti, ē. ʻA ia ʻoku ʻunu mai pē ʻa ʻApifoʻou ke nau laine ʻauti ai. Unu mai foʻou ke nau ʻauti, laine ʻauti ai pē ai. ʻUluaki Sefo. Tepiʻi hifo ʻe ʻApifoʻou. Tō ʻe Meli, ʻalu ki tuʻa kia Sifa. ʻAlu ai kia Lui. Hangatonu ʻa Lui ki muʻa. Kei fute mai pē ʻa Lui. Toki tuku ai ki lalo. Unu atu ki ai ʻa Meli. Tuku ki tuʻa. Sifa. ʻAlu ʻo toe pamuʻi hangatonu mai ki mui. Siʻi talitali mai mei ai ʻa Salekia mei mui. ʻA e kātaki leʻo kolo ko ena ʻa ʻAtele. Hengihengi. Haʻu hengihengi ʻo tō. Tō ʻo knock on. Unu ia tai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo ʻApifoʻou ia. Ko e foʻi knock on ia ʻa Hengihengi. Unu atu ai pē ʻApifoʻou ia ʻa hono sokaʻi atu ai pē ki muʻa. ʻO tataʻo. Ko e fuofua kai ai pē ia kuo fokotuʻu ia ʻe ʻApifoʻou. Tataʻo ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia kiate au ko ʻenau breakaway. Ko ia, fokotuʻu e poini ʻa ʻApifoʻou. Sifa. Sifa Kava. Ko ia, fokotuʻu ʻe ʻApifoʻou e kai ko e 5. 5 ʻApifoʻou, 0 ʻAtele. Miniti ʻe 8 mo e konga ʻoku toe, konga ʻuluaki. Kuo tataʻo ʻApifoʻou ia. 5 ʻApifoʻou ʻi he 0 ʻAtele. Tau fakaofeofe atu he mālōlō. Toe tau miniti ʻe 8. Unu mai ki muʻa ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻAtele. Saleki ʻenau ki he halfway, ʻe drop kick off maʻa ʻAtele. Drop māʻolunga ʻe Saleki e tafaʻaki ko. Unu mai ki ai ʻa e fōueti. Tangi. Tuku hifo ki lalo. Unu atu kia Meli. Tukuʻi hangatonu mai ki mui. Hono pamuʻi māʻolunga mai ʻe Sifa. Pea talitali atu ʻa e fika 8 ko ia ʻa ʻAtele mei hono tafaʻaki. Toʻo mai he tafaʻaki ko eni. Lele mai ki muʻa ka kuo tali atu ai pē ia ai ʻa Sione Tuʻefiafi. Toe foki ki loto. ʻI ai e knock on ʻa ʻAtele. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ʻo ʻApifoʻou. Ko ia, ʻe fakahoko ʻa e sikalamu he knock on ko ia. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou. ʻUa Meli. 5 ʻApifoʻou, 0 ʻAtele. Tau toe miniti ʻe 6 mo e konga he taimi ni. Konga ʻuluaki. ʻIa, ʻe fakamālō ai pē foki heni kia Paula Moimoi Lātū. Ko e mo honau toʻu. ʻAi ke, Meli. Tuku mai ki mui kia Sifa, ʻalu he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAi, nau ki he lekosi kae homo pē pulō ki ʻaka fakatō pē. ʻAtele nau ki ai ʻa e pulu honau tafaʻaki. Nau kiʻi fakamaʻu ai. Tuku ki lalo. Hano pamuʻi mai ai he haafe ko ena ʻa ʻAtele. Ko e maʻu pē ia ʻe ʻApifoʻou. Leʻo kolo ko ē ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai Felise, ʻunu mai mo ia. Taliʻi atu ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou. ʻIkai ke tukuange pulu he tēkolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Sateki. Tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻAuti mai e halfway pē ko ena ʻo ʻApifoʻou. Veʻe, kātaki, veʻe 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni Grandstand. ʻUnu mai ki ai ʻa ʻAtele, ke nau laine ʻauti ai. Pulu ia Samipeni. ʻIo, ʻikai ke hangatonu e lī. Mole e faingamālie ko ia ʻo ʻAtele. ʻA e fili ʻa ʻApifoʻou. ʻUnu atu ki he free kick, ē? ʻUnu mai ki ai ʻa Sifa. Tepiʻi. ʻAno ʻakahi māʻolunga. ʻUnu mai ʻa Hengihengi. Leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo pulu. Kamata ʻunu mai ki muʻa kuo ʻosi aʻu atu ʻa e tēkolo ia ki ai. Pea tauteaʻi ai pē ʻAtele ko e puke e pulu he tēkolo. ʻIkai ke tukuange ʻa e pulu. Fili ai pē ʻApifoʻou ke nau ʻaka fakahū ai leva. Fili ai pē ʻApifoʻou ke nau ʻaka fakahū ai pē. Ko e ʻaka ko eni mei he mita 10. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Sifa Tupou, ko e fesi ia ʻa ʻApifoʻou. Sifa Tupou, ke ne fai ʻa e ʻaka. Mou siʻi taki pē foki ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ko e 5. Toe miniti ʻe 3 mo e konga e konga ʻuluaki. Taki ʻa ʻApifoʻou ko e 5 ki he 0. ʻA ʻAtele. Ka ko e ʻaka fakahū, ʻaka tautea eni ʻa ʻApifoʻou. Mei he mita 10, manga atu kia Sifa, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, tō loto atu e pulu, ʻikai ke hū, ʻalu atu he lalo kolo. ʻIkai ke hangatonu pē. Ka ʻe ʻalu atu he lalo kolo. Toe foki mai pulu ia, maʻu atu pē ia ai ʻe Meli, mono hifo ki lalo ki heʻene kau tautuaʻa. Hifo ki lalo, ko e ʻunu atu pē ki ai, Meli. Tuku mai ki heʻene fika 8 kia Lui. Fuʻu tata Lui ki loto, ʻi he tēkolo, toki ʻi ai kiʻi knock on ai ʻa Lui. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo ʻApifoʻou. ʻE ʻunu mai ʻa ʻAtele ke nau sikalamu ai pē kinautolu honau mita 10. ʻUnu mai ʻa ʻAtele, nau sikalamu honau mita 10. Pulu ia ʻa Jordan. Jordan ʻi Tongotea. Ko e hafe ia ʻa ʻAtele. Sikalamu ko eni mita 10 pē ko ia ʻo ʻAtele. Tautea ia ʻa ʻApifoʻou ia. Tautea ʻa ʻApifoʻou he sikalamu. ʻA ia ko e tekenaki, ē, tūʻulutui. ʻA ia ʻoku mahino ko e holo ia e sikalamu ia. Sitaleki ena ʻoku ʻi ai, maʻa ʻAtele. Hanga atu he laine ʻauti ki heni. Hanga mai ki he laine ʻauti ko eni grandstand. Tukuʻi māʻolunga mai, haʻu kae ke ʻauti ia. Hapo atu pē heni he kapakau ko eni ʻa ʻApifoʻou he tafaʻaki ko eni. Lele ʻa eni ki ʻaka fakatō. Toe mafua e pulu, toki toʻo atu ia ʻe Sifa. ʻI ai e foʻi tali tōmui hē. ʻAlu atu, hapo mai Hengihengi, toe masiʻi hapo tō, masiʻi leʻo kolo ko ena ʻa ʻAtele ia. Ko ia ena ʻe tupunga e foʻi tataʻo ko eni ʻanenai. Ka ko eni. Toe knock on ʻi loto ʻalu ki he ʻauti. ʻAi na mahalo naʻe knock back pē. Ka ko e ʻuhinga te nau ʻai e laine ʻauti. ʻAi ngata ko Sifa ʻoku kei tokoto pē ia hē. Koeʻuhi ko e kiʻi foʻi tali tōmui ko ia. ʻIo, kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors, ʻoku toe ʻoatu e fakamālō Paula Moimoi Lātū, pea mo e toʻu ako ko ia ʻe hū he 1985. ʻE Kolisi Tonga. ʻE mālō e poupou mai mei hena. Ko e Kolisi Tonga ʻataʻatā pē eni ʻo aʻu ki he fainolo, ki he sīnia. Kolisi Tonga ʻatā. Tuku kehe pē Grade 1. Ko Toloa ia mo Middle School, Liahona. Toloa ia mo Liahona ʻi Grade 1. Ngā fuʻu ʻikai ke ʻi ai ha Grade 1 ʻa ʻAtele. Tala mai ʻe he kau tama ʻAtele. Tala mai kau tama ʻAtele. Meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Grade 1 ʻa ʻAtele. Ngā ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau Form 1, Form 2, ē. Kae kehe, pulu ʻa ʻApifoʻou, tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa taimi ni, Sifa. ʻAlu fakatokolahi ki ai pea mo ʻenau second, centre, hū mai ki loto. ʻApifoʻou, nau ʻi loto he mita 2, paasi ki tuʻa kae homo, ʻa e paasi, kei ʻalu lelei pē flow ko ia e pulu ia ki ʻApifoʻou. Meli, tuku mai, nounou ʻi holo pē he kau fōueti ʻi loto pē. Mita 22 pē nau ʻi ai vaʻinga he taimi ni. Meli, tuku mai, Sifa. Haʻu pē ki tuʻa, ki heʻene kau fōueti, monoʻi mai, ʻunu atu pea mo Sione. Sione, Sione naʻa ʻoku kei fute atu pē. Tuku atu he mita ʻe 5. Meimei ofi ena ki he mita ʻe 5 he taimi ni. ʻUnu mai tafaʻaki ko eni pea mo e masiʻi ena naʻe tataʻo ena Sifa. Toe Sifa pē taha. Mahalo ko e Sifa ia ʻe ua heni ʻa ʻApifoʻou. Kae kehe. Ifi e taimi mei tuʻa. Ko e mate pē pulu ʻi loto ko e lava ia ko Ngaulaki. Kei maʻu pē ia ʻe ʻApifoʻou, tuku mai kia Sifa. ʻUnu atu ki loto pea mo ʻene senitā ki loto ʻa Heamani, Heamani. Taliʻi atu ki lalo. Tolongi mai ki tuʻa, Sifa. Feinga ke ne paasi ki heʻene kapakau ka kuo puke he tēkolo. ʻI tafe vainga. Kuo ʻosi e taimi ia mei tuʻa. Ka ko loto. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tautea. Pea kiʻi talanoa ʻe fakamaau ki he kapiteni ko ia ʻa ʻAtele. Toe kiʻi taʻofi mo e taimi ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokotaha he timi ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻoku tokoto mo ia ia. Fai tokanga ki ai Merrick. ʻA ia ko ʻenau breakaway ena ko Sifa. Naʻe kiʻi lele fefeka ko ʻanenai. Sifa Kava. Pea ʻoku kiʻi taʻofi e taimi. Ka ʻoku kei fakaʻosi atu ai pē ʻa e fakamālō ia ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō heni kia Polotu Paunga, pehē foki ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Fane Fituafe, pea mo e Mia. Fakamālō kia ʻIlaiva Hatovehi mo e Tisa Insurance. John Paul Chapman mo e Pacific Timber and Hardware. ʻAlo Maileseni mo e Poate Taulanga, pehē foki kia Oksana Tatafu mei San Francisco, mei ʻAmelika. ʻO meʻa ki he ngaahi teunga ko ē Kolisi Tonga. Ko e sponsor ia. Raymond Fifita mo e 8284 ʻe ʻOtu Pulukamu. Pea pehē foki kia Paula Moimoi Lātū mo e Toʻuhū ʻAtele 1985. Mālō, mālō e tokoni, mālō e poupou. Ngali faingamālie pē ʻa Meli, hoko atu. Tautea, ʻosi e taimi kakato ē ko Ngaulaki. Ko e toe pē ke mate e pulu ko eni. ʻIo, ngalingali ʻe fetongi ʻa Meli, ē. ʻA e breakaway. ʻA Sifa kātaki. ʻA Sifa breakaway ena. Kiʻi fetongi mai ki tuʻa. Fika 19 ena ko Sanilaita Manumuʻa. ʻOku hū ki loto. ʻAi kiʻi hū mai pē ʻa Sifa ki vakai. Kae kehe tepi pē. ʻApifoʻou. Toʻo atu he kapakau ko e tafaʻaki ko eni ʻa Lauola. ʻUnu ki loto. Lauola. Kei saiti atu pē. Puke ai loto. Nau ʻalu atu hangatonu ai pē ena ki he loto kolo. ʻApifoʻou ena he loto kolo, nau ʻohokai ai he taimi ni. ʻUnu atu ki ai ʻa Meli. Tuku mai ki tuʻa kia Lui. Tēkoloʻi. Kei ʻApifoʻou pē. ʻAlu atu ʻi loto. Pea mo ʻenau kau fōueti tautoʻa ʻena ʻoku ʻi ai kātoa pē ai. Loto kolo ʻena ʻoku ʻohokai he taimi ni ʻa foʻou ai. ʻI ʻunu atu pē, ʻunu atu pē. Tukituki fakafōueti atu pē ʻa foʻou. Tuku mai ki tuʻa, hangatonu ki loto. Pea mo Sifa, tuku ai ki lalo. Laini tataʻo ʻena, kuo mole, homo e pulu ia, pikapu mai ʻa ʻAtele. Kamata haʻu pea mo Sitaleki, kae toe tauteaʻi ai he taimi ni ʻa foʻou. Toe tauteaʻi ʻa foʻou ai. ʻI he tēkolo ko ia. ʻUnu mai ʻAtele ki honau mita 10, he tautea ko eni. ʻOsi e konga ʻuluaki ia. Tepiʻi atu ai pē ia ai ʻe Mōsese. ʻUnu atu ki loto. Tuku mai ki tuʻa ʻe Joteni. Ki heʻene kau fōueti mo e tautoʻa ai pē. Jordan, tuku mai. Sitaleki, haʻu ki tuʻa. ʻOsi vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa foʻou ki ai. Jordan, tuku atu ki tuʻa. Sitaleki ki heʻene kau fōueti pē. Halfway ʻena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻO, ʻai e foʻi knock on ia ai ʻa Sioka Tame. Counter attack he taimi ni ʻa foʻou, ka ʻalu ʻa foʻou tataʻo hena, ko ʻenau ʻalu ai pē ʻo tataʻo. ʻAlu aʻu ki heʻenau kapakau ko ē ki kō. Kae ʻalu ai pē pulu ʻauti ki tuʻa. Nau fai ʻaki ai ia ki he konga ʻuluaki. Konga ʻuluaki ʻena, ko e mālōlō ʻena. Taki ʻa foʻou ko e 5 ki he 0 ʻa ʻAtele. Tau toki foki mai ki he konga ua. Teuteu mai mo ʻetau Grade 1, ko ia ʻoku hoko mai heni. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu heni ʻi he konga hono ua. Konga hono ua e fainolo ko eni Grade 3. ʻI ai ʻa ʻApifoʻou pea mo ʻAtele. ʻApifoʻou pea mo ʻAtele. ʻI loto malaʻe he taimi ni, kick off ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki ko ia ʻi tokelau. Sitaleki ʻoku ʻi ai, kick off maʻa ʻAtele. Tolopu māʻolunga mai ʻe Sitaleki, haʻu. Hapo ʻi loto ʻo ʻauti ai ki tuʻa. Hapo ia ʻi loto ʻe ʻAhokava. ʻO ʻauti ai ki tuʻa ʻe ʻAmato. Ka ke pula ʻAtele. ʻUnu atu kia Sampeni. Laine ʻauti ʻAtele. ʻAlu ia, ʻalu ia ki mui ia. Toki toʻo mai ia mei loto ia ʻe Sokatame. Fakamaʻu ai ʻa ʻAtele. Tuku ki tuʻa. ʻOsi ai pē mo e kau fōueti ai. Tuku mai kia Sampeni. Kiʻi ʻunu atu ki loto ʻa Sampeni. ʻOsi ai ʻa e faingamālie ia ʻo ʻApifoʻou ke nau toʻo e pulu. ʻIo, tuku mai, ʻApifoʻou. ʻAtele, ʻAtele, toe ʻalu atu pē ki he laine taʻataʻa taimi ni. Tuku ʻi fai, mono mai ki lalo, ʻalu atu ai pē ki loto pea mo e. Hangē tā ko e sekeni ena ʻa ʻAtele ena, masiʻi ko ena. Aʻu ki he laine taʻataʻa ʻo tataʻo. Kapau ko Tēvita Tahafe ena. Ne aʻu ki he laine taʻataʻa ʻo tataʻo. ʻIo, tataʻo ia ʻAtele. Tēvita Tahafe. Toe ʻunu hake e kai ʻo ʻAtele ʻo nima. Fokotuʻu ʻe ʻAtele honau kai ko e nima. Kau teʻeki ke lau ki ai ʻaka. Nima ʻAtele, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻA ia ko e ʻaka ʻe fai pē ia ʻe Sitaleki Kautai. Sitaleki, manga atu ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka, ko ia kuo na māhanga pē he taimi ni he tauʻaki nima. Na māhanga he taimi ni he tauʻaki nima, nima ʻAtele, nima ʻApifoʻou, konga ua eni ʻoku tau ʻi ai, miniti ʻe 25. ʻOku vakai ki he taimi ko e miniti eni ʻe 22 ʻoku toe. Miniti ʻe 22 mo e konga. He konga ʻuluaki, he konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki hāfoi e kick off mei ai ʻa ʻApifoʻou. ʻOku ʻikai fetongi ʻa ʻAtele taha. Fatongia ko e 23 ʻoku tōtō atu ko eni. ʻA ia ko Uili ʻUvea, ko e 23 ia. Ngalingali ʻe fetongi hangatonu ai pē ia, pea mo ʻEpalahame. ʻI he tafaʻaki ki kō, ē. Toe hū mo e 21 ki loto. ʻA ia ko Setefano Sete. ʻAi ke, hū atu. Toʻo lelei mai pē ia ʻi he tafaʻaki ko eni. Toe takai mai pē masiʻi ena. ʻAlu ko Raieni Tonga. Kae pehē naʻe ʻauti hono vaʻe. Naʻe ʻauti hono vaʻe he tafaʻaki ko eni. Ko ia, toe mole e faingamālie ko ia ʻa ʻAtele. Pea ʻe ʻunu mai ai ʻa ʻApifoʻou ia ke nau laine ʻauti ai. ʻUnu mai ʻApifoʻou ke nau laine ʻauti ʻi he tafaʻaki hāfoi pē ko eni ʻo ʻAtele. Pulu ia ʻa Sefo. Pulu ʻa Sefo, Mailangi. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sifa, ka kuo tautea ia ʻi, kātaki, ʻikai ko Sifa, ko Tangi. ʻUnu mai ki ai ʻa Sifa, ko Sifa eni ʻoku toki haʻu, ʻakahi e pulu ki tuʻa. Sifa Fesi. ʻunu mai pē ʻApifoʻou ke nau toe line out ai pē, toe ofi atu ki he 22. Pulu ai pē ia ʻa Sefo. Ia te Sefo. Tuʻu hifo lelei pē ia ʻe ʻApifoʻou, ʻe Henry. Tuku ki tuʻa. ʻUnu mei ia Meli. Pick up mai he tafaʻaki ko eni ʻe Sione kae tauteaʻi ai. Tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou ia. ʻUnu mai ki ai ʻa Saleki. ʻAka ʻauti. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu lelei e pulu. ʻAuti mai ki he veʻe 22 ʻo ʻApifoʻou. ʻAuti mai ki he 22, loto pē ʻi tuʻa. ʻE vahaʻa e 22 mo e 10. Tafaʻaki line out ko eni Grandstand. ʻUnu atu ki ai ʻa Sampeni. Pulu ʻa ʻAtele. Line out nounou pē ʻAtele. Nau ngāueʻaki pē ʻa ʻInoke. Tepiʻi foʻi ʻInoke. Kae teka ki he tafaʻaki ʻo ʻApifoʻou. ʻUnu mai, pikiʻi atu ai pē ia ai ʻe ʻApifoʻou ai. Haʻu mo e kau ʻinipeki ʻenau ʻasi ko ē ʻi loto. ʻAmato. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ai. ʻOsi ai ruck. Toe ala he nima. Teʻeki ai ke mita 10 ki mui. ʻUnu atu pea mo Meli. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu pea mo nau kau fōueti pē ena. Tuku mai ko Lui ena, halfway. Haʻu fakataha pē mo e pato e tēkolo ai, tuku ki lalo. Feinga ke fakatātā mai ki tuʻa. ʻOsi ai tautea, toe ai pē tautea ʻa ʻApifoʻou, ko e tali māʻolunga. ʻUnu mai kia Sifa. Tautea ko eni he veʻe halfway pē, tafaʻaki ko eni ʻo ʻAtele. ʻUnu mai kia Sifa. ʻAkahi, haʻu e pulu, haʻu hangatonu pē ia. ʻO ʻunu atu ki ai e senitā ko ia ʻa ʻAtele ia ʻo feinga ke ne hapo e pulu ʻi loto, ʻo knock on ia ai. Ryan. Ko ia ʻe ʻunu mai ʻApifoʻou ia, te nau sikalamu nautolu ai. ʻUnu mai ʻApifoʻou nau sikalamu ʻi he tafaʻaki 10 ʻo ʻAtele, ofi mai ki he line out ko eni. Hangē ʻoku kiʻi ʻunu mai ki muʻa ʻa Felise ʻo hafe. ʻA e leʻo kolo, ʻunu mai Felise ʻo hafe, ʻunu ki tuʻa ʻa Meli ia ʻo fesi. Toe ʻunu atu ai pē ʻa Sifa ʻo sekeni. Ko ia, pulu ia ʻa Felise. Sikalamu ko eni, veʻe line out ko eni, liki loto ʻe Felise. Takai ki tuʻa ko ia sikalamu. Teke lele mai ia ʻe ʻAtele. Kae feinga ʻa Felise ke ne toʻo pulu ʻo toe homo knock on e pulu ia ʻi loto. Knock on ia ʻa ʻApifoʻou. Nau toe sikalamu pē meʻa tatau, ka ko e pulu ia ʻa ʻAtele. Ko e ʻosi fetongi e hafe ʻa ʻAtele, ko Setefano ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pulu ʻa ʻAtele, Setefano, lī e pulu ki loto. Tuku mai ki tuʻa ki mui, Saleki. ʻAkahi fakataha pē mo e tau ʻa e tēkolo ai, hangē kiate au ka tali tōmui ai. ʻOsi ai pē advantage ʻa ʻAtele ka ʻoku kei tukuange, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Toe knock on. ʻAi te nau, ʻai e knock on. ʻA ia nautolu ʻe nokoni ai. ʻUlu ia ʻa ʻAtele. ʻUlu ʻa Setefano. Sikalamu ko eni ʻe vahaʻa e 10 mo e 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Mita ʻe 5 ki loto mei he laine ʻauti ko eni ʻe Grandstand. Toe miniti ʻe 15. Toe miniti ʻe 15 e vaʻinga ko eni. Tuʻa e kai ʻoku na kei loka he 5. 5 ʻApifoʻou, 5 ʻAtele. 5 ʻApifoʻou, 5 ʻAtele. Toe miniti ʻe 14 mo e konga. ʻUlu ʻa Setefano. Hafe ia ʻAtele ʻoku ʻi loto he taimi ni. Toe Setefano ki tuʻa. ʻAlu atu kia Sitaleki. Toe homo e pulu meia Sitaleki. ʻO knock on. Toe mole e faingamālie ʻo ʻAtele. ʻUnu mai ʻApifoʻou ia. Te nau sikalamu ai. ʻUnu mai ʻApifoʻou ia ke nau sikalamu ai. ʻAi tau toe Toe ʻunu mai pē ʻa Meli ʻo hafe e sikalamu ko eni. Kae ʻunu atu ʻa Felise ʻo first receiver. Tuʻu hangatonu mai mei he fesi. Lie Meli, toe vilohi ia ʻe ʻAtele ʻa e sikalamu ʻo movete ʻa ʻApifoʻou. Ko ia. Pepi ʻe ʻAtele ʻalu. ʻIo, ʻunu atu he taimi ni ʻAtele ia, pea mo e pulu he taimi ni. Fōueti ena ʻoku ʻi ai. Tuku mai ki tuʻa ʻe Setefano, ki heʻene kau fōueti mo e tautuaʻā. ʻAlu atu. ʻAtele pē he taimi ni ʻoku ʻi ai. Tuku mai, ʻunu atu pea mo Samipeni. Puke ai ʻo tekoloʻi ki lalo ka kuo ʻosi taʻofi e taimi. Ko e spear, ē? Engeenga ai pē ai ʻa Lui, ko e fika 8 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kāti engeenga ko e tali fakatuʻutāmaki. Mita ʻe 22. Ko e hā e fili ʻa ʻAtele? ʻIo, fili ai pē ʻAtele ke nau ʻaka fakahū ai pē. Nau ʻaka fakahū. ʻAka ko eni mei he mita 22, hangatonu ʻaupito pē ki he loto kolo. Ka ko Sitaleki ena ʻoku ʻi ai. Ne fai ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻe Sitaleki ʻo hū. Ko ia kuo ʻunu hake ʻAtele he taimi ni ʻo 8. ʻUnu hake ʻAtele ʻo 8. Kei 5 pē ʻApifoʻou. 8 ʻAtele, 5 ʻApifoʻou. Toe miniti ʻe 12. Toe miniti ʻe 12. Toe miniti ʻe 12 he taimi ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻAkahi mai he kikofu, maʻu atu he taimi ni ʻe Sifa ʻa e feinga tolopu. ʻOsi offside kotoa e kau vaʻinga ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kae ʻakahi mai ia ki tuʻa he tafaʻaki ko eni ʻe Sitaleki. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai pē ki he veʻe 22 ko eni ʻo ʻApifoʻou pē. Ka ko e laine ʻauti pē foki ʻa ʻApifoʻou. Lolotonga foki ko eni ʻoku toko 14 pē ʻApifoʻou he taimi ni. Ka te u te ʻai mo e fetongi ʻa ʻApifoʻou ki loto he taimi ni. ʻE vakai atu, hangē tā ko Fituafe, Kivalu, ʻoku hū ki loto. Pe ko Pousima. Hangē foki ʻoku tui ʻe ia e falani fika 8, ka ʻoku ʻikai ko e fika 8 ia. ʻIkai ke. Feʻao pē mo e, ʻio, toe ʻoatu pē Falani haafe pē ʻe toe tui pē ʻe Setefano. Ko ia ko e vaʻinga ʻoku ʻi loto, kiʻi taʻofi e vaʻinga. ʻA ia ko e fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA Sifa, ʻoku fai e tokanga ki ai he taimi ni ʻe Merrick. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni. Ko eni ngali faingamālie pē. Ka kuo ʻosi fetongi ia ki loto, ʻoku ou tui au kuo ʻosi fetongi ia ki loto. Kiʻi ʻA ia kuo pau ke ʻA ia ko e tuʻu ko ena ʻoku toko 16 ʻa ʻApifoʻou ia ʻi loto. Toko 15 ia. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke toe hū mai ha taha ki tuʻa kae nau foki pē toko 14 pē. Tonu pē ke nau toko 14 pē ʻa ʻApifoʻou. ʻAi ke, line out ia ʻa Sefa Mailangi. Tuku hifo ki lalo. Meli, tuku ki tuʻa. Paasi fakalaka pē ia ki tuʻa ki he kapakau, ki he tafaʻaki ko ē ki kote, fakatokolahi ki ai mo e leʻo kolo, ʻApifoʻou. Tuku mai ki mui. ʻAi e foʻi faʻo paasi ʻa ʻAtele ai. Kae vave ʻaupito hono tuli atu e tifeni ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻAtele ʻoku nau he mita ʻe 10 pē taimi ni ki he laini tataʻo. Nau ʻunu atu ai ki he laini tataʻo. Tuliki Tonga Hahake ʻoku ʻoho kai ʻa ʻAtele he taimi ni. Ki he laini tataʻo ko ia ʻo ʻApifoʻou. Pick and go, piki mai tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai pea mo ʻenau matatolu ko ena ʻa ʻAtele. Ngata au ko Johnny Ngalu. Haʻu ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. 1000 ai pē ena. No, aʻu ki he laini tataʻo. Toe aʻu ai pē ki he laini tataʻo. Toe aʻu pē ki he laini tataʻo, ka ko Ryan Tonga. Ki he laini tataʻo. Toe ʻunu hake ʻa e kai ʻo, toe ʻunu hake kai ʻo 13. ʻUnu e kai ʻo 13. ʻUnu hake kai ʻo ʻAtele ʻo 13, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻetau miniti ʻe 9. Toe miniti ʻe 9. ʻAka ʻe fai pē ia ʻe Sitaleki. ʻUnu atu pē mo e fetongitongi ʻa e ki loto e ongo ʻimipeki, ongo sea ʻimipeki ki loto. Mangata Sitaleki, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua. ʻAlu hake pē kai ʻo 15. ʻAlu hake kai ʻo 15 ki he 5. 15 ki he 5, tuʻu ia e kai. Ngali ʻosi atu mo e sinipini ko ia ʻo Lui. ʻIo, foki ki loto. ʻA ia kuo ʻunu hake pē ʻApifoʻou he taimi ni ʻo 15, toko 15. ʻAkahi ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻUnu mai ki ai e kapakau ko ia ʻa ʻAtele tafaʻaki ki kō, Uili. Kae tautea ia ʻa ʻAtele ai. Ko e tautea ko eni he mita 22 pē. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēpulu. Pea kuo fetongi mai Meli ia ki tuʻa, Meli ʻOneʻone ʻi he haafe. ʻAi ke tepiʻi atu pē ia Lui. ʻUnu atu ʻa Lui mei tuʻa ʻoku kei ivi, ivi. Tuku mai ki tuʻa. Fōueti ena mo e tautoʻa ai pē ʻa ʻApifoʻou ena. ʻOho kai he taimi ni ʻi loto, ʻosi ai mo e tautea ʻa ʻApifoʻou. ʻApifoʻou, ʻoku nau ʻi he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Nau kiʻi tukituki fakafōueti atu ai pē ai. ʻE fōueti pea mo e tautoʻa. Sefili. Haʻu pē mo Lui e tafaʻaki ko eni. Kei ʻApifoʻou pē. Tuku hifo ai ki lalo, fakamaʻu e ruck ʻa ʻApifoʻou. Tuku atu ki tuʻa. Hafe ʻi loto he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita. ʻA ʻApifoʻou. ʻAlu atu ʻo aʻu ki tuʻa, paasi ki heʻene kapakau ki tuʻa ka toe homo e pulu. Mei he kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toe mole e faingamālie ko ia kae foki mai. Naʻe ʻi ai pē advantage tautea ia ʻa ʻApifoʻou. Ko e offside ʻa ʻAtele. ʻA ia toe foki mai. Pe ko e tali māʻolunga. Ka ko e tautea. Sifa ena ʻoku ʻi ai. Tepiʻi pē Sifa. Tolongi lōloa ki tuʻa. Fōueti mo e tautuʻa, ʻalu ke tuliki, tuliki fuka. ʻOhofi atu pē tuliki fuka, tataʻo. Tataʻo ʻa ʻApifoʻou. ʻIo, aʻu ʻa ʻApifoʻou ki he laini tataʻo, ʻunu hake kai he taimi ni ʻo ʻApifoʻou 10 ki he 15. 10 ki he 15. Ko e kai he taimi ni. Toe ʻetau miniti ʻe 5 mo e konga. Toe ʻetau miniti ʻe 5 mo e konga, ʻo ʻunu hake ʻApifoʻou ʻo 10. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka, ko e ʻaka ko eni ko e ʻaka pē mei he tapaʻi laine. Koeʻuhi ko e tataʻo naʻe fai he tuliki fuka. Haʻu hū. Hā, tō atu. ʻAka lelei ʻaupito ia. ʻAlu hake kai ʻo 12. 12 ki he 15. Tuʻu e kai he taimi ni, naʻa tuʻu faingamālie fakatouʻosi ʻa e ongo timi. Tau ʻi loto he taimi ni he miniti ʻe 5 fakaʻosi. Tau ʻi loto he miniti ʻe 5 fakaʻosi eni. 15 ʻAtele, 12 ʻApifoʻou. Ngali ia ko e fainolo. Tolopu māʻolunga mai ʻAtele, ʻalu e tolopu ia ʻo ʻova ia. Ko e fehālaaki ʻa Saleki he tolopu. Fili ʻa ʻApifoʻou pe te nau tolopu 22, pe te nau scrum halfway. ʻA ia ko e fili ia. Pe te nau tolopu 22, pe te nau scrum halfway. ʻOku mahino pē, ko e fuʻu kelekele ko e scrum halfway, ko e kelekele lelei ia. ʻO ia, ʻunu atu pē ʻApifoʻou ke nau sikalamu ʻi he halfway. Pulu ʻa Tēvita. He hafe, Tēvita Sime. Hafe ia ʻApifoʻou ki loto he taimi ni. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai ki he tuʻa ko ia sikalamu. Hangatonu mai ki mui kia Sifa. Lī mai Sifa ki he tafaʻaki ko eni. ʻUnu atu ai, pea mo e Sione. Tuku ai ki lalo. Kei ʻApifoʻou pē ena. Tafaʻaki halfway ena ʻo ʻAtele. Mono atu ki mui kia Lui. Fute mai Lui, tuku ai ki lalo. Tēvita, tautea, ʻoku ʻi ai e tautea ʻApifoʻou. Mo toe kiʻi taʻofi ange taimi. ʻE ʻave kaati. ʻI ai e kaati engeenga ki ʻAtele. Ngalingali pē ko e fakatuai ko ē ʻa e pulu. Ko ia. Tautea ia ʻa ʻAtele. Sinipini. Tautea mo e sinipini. Toe pē miniti ʻe 2 mo e konga he taimi ni. Toe pē miniti ʻe 2 mo e konga. Ngali fili ʻApifoʻou ke ʻaka fakahū. ʻIo ko e tuʻu ko eni, naʻa vā mamaʻo ki he foʻi ʻaka fakahū. Foʻi tolopu. Pea ʻalu hake pē ʻo na māhanga. Manatuʻi ko e māhanga kuo pau pē ke vete pē ke mālohi pē taha. Tuku kehe pē ka ʻoku felotoi pē ongo timi ia ke na māhanga. Ka ko e ʻaka fakahū ko Sione Fisiʻihoi. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻAlu ia, ʻova ia. ʻOva ia. ʻUnu mai ki he 22. ʻE tolopu ʻa ʻAtele restart mei he 22. Tolopu ʻa ʻAtele restart mei he 22. Tuʻu e kai 15 pē ʻAtele, 12 pē ʻApifoʻou. Tau ʻi he miniti ʻe 1 mo e konga he taimi ni. Miniti ʻe 1 pē mo e konga. Toe. Kei taki ʻa ʻAtele. 15, 12 ʻApifoʻou. Saleki. Tolopu lōloa. ʻAlu atu. Unu atu ki ai ʻe ʻApifoʻou. Sifa. Toʻo ʻe Sifa e pulu. Hao he ʻuluaki tēkolo. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa ʻApifoʻou. Tuku atu ki tuʻa ʻe Tēvita. Lui ena hū hangatonu mai ai. Haʻu ia mo e toko tolu, toko fā. Tuku ai ki lalo. Unu mai ki ai ʻa Tēvita. Fakatātā e pulu. Ko e tuʻu he taimi ni ʻoku tau ʻi he miniti ʻe 1 fakaʻosi ena. Miniti ʻe 1 fakaʻosi ko e pulu ena ʻoku ʻi loto ʻoku kei ʻoni pē. Sifa. Tuku ki tuʻa. Ki heʻene kau tautoaʻa. Hū mai pea mo Heamani. Tuku ai ki lalo. Kei ʻApifoʻou pē. Unu atu ki loto. Tō e pulu mafua ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu ha taha toki. ʻOhofi atu ʻe ʻAtele taimi ni. ʻOhofi atu ʻe ʻAtele. Maʻu ia ʻe ʻAtele he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Ngalingali kei kiʻi pukeʻi leva ʻa ʻAtele he laulau sekoni pē ko eni ʻoku toe ko eni. Tuku mai kia Sitaleki. Sitaleki, feinga ke ne hū. Taliʻi ʻe he toko ua, tuku ki lalo. Fakamaʻu. ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ʻe Setefano. ʻAi ke. Kei ʻAtele pē. Setefano. Tuku ki tuʻa. Sitaleki. ʻAlu atu ki loto pea mo ʻInoke. ʻŌ, kiʻi knock on ka ko e taimi eni ʻoku toe pē sekoni 10. Sekoni 10 ʻalu ki lalo. Ni ono, nima, fā. ʻAi ko loto kuo ʻosi ifi e sikalamu ʻi loto, ko e mate pulu ko ē ʻi loto. Ko ʻene ʻosi ia ʻa e vaʻinga. Ka ko e taimi ē mei tuʻa, kuo ifi. Ko e pulu ē ʻoku kei ʻoni ʻi loto. Tuʻa e kai ʻoku kei tuʻu. Ka ʻi ai ha faingamālie ʻo ʻApifoʻou he ko nautolu ena ʻoku sikalamu. Ka ko e sikalamu honau mita ʻe 10. Sikalamu ʻe mita ʻe 10 pē ʻApifoʻou. Pulu ʻApifoʻou. Pau ke, koeʻuhi foki ko e matatolu naʻe fiemaʻu e matatolu ʻi loto, ē. Koeʻuhi ke kakato e sikalamu. Ka ko e sikalamu ʻa ʻApifoʻou ia. ʻAi ko e ʻosi ifi e taimi, tuʻa e kai, 15 ʻAtele, 12 ʻApifoʻou. Ko e mate pē pulu ko eni ʻi loto, ko ʻene lava ia e taimi, ko ʻene lava ia. ʻE lava ʻe ʻApifoʻou hena ʻo fai ha mana. Pe ʻe taʻofi pē ʻe ʻAtele. Ko e tuʻu ko ena, he ko e sikalamu eni ʻa ʻApifoʻou. ʻE mahino pē foki naʻa tau lele mai ko eni naʻe kiʻi mālohi e sikalamu ko ē ʻa ʻAtele. Kapau te nau kiʻi tekeʻi fakaʻosi ia leva ena. Ē, ko e hā e lau. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ia ʻa Tēvita. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Tuku hangatonu mai ki mui kia Sifa. Haʻu ʻa Sifa he tafaʻaki ko eni. ʻOsi vave ʻaupito hono toe ʻohofi mai pē ia ʻe Setefano. Puke ai, tuku hifo ai ki lalo. ʻApifoʻou ena. Tuku ki tuʻa, Lui. Kei lele pē ʻa Lui, toki tuku ia ki lalo. Mita 10 ena ʻApifoʻou ki ai pē vaʻinga. Tēvita ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻOsi vave ʻaupito e ʻunu ki muʻa ʻa ʻAtele ʻo tauhoa, ke nau tokanga pē naʻa nau ʻofisaiti. Tuku mai ki tuʻa, Lui. Feinga ke ne hanga teke ʻi fika 8 pauni mamafa ʻaupito ia ʻa ʻApifoʻou. ʻI tukituki pē ʻApifoʻou feinga ke ʻunu e fōueti ki loto. Sifa, takai ʻa Sifa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu mo e tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻApifoʻou pē. ʻAlu aʻu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, paasi mai ki mui. Homo e pulu ia. ʻIkai ke maʻu ha taha. Maʻu ia ʻe ʻAtele. Fakamaʻu ʻa ʻAtele hena. Ko e toe pē ke ʻakahi ki tuʻa ʻe ʻAtele ka nau mālohi. ʻO. ʻO, ʻio, ʻosi ai pē. ʻOsi ai pē e tau ia. Kuo mālohi ai ʻa ʻAtele ia. 15 ki he 12. Kuo ikuna ʻe ʻAtele ia. ʻa e Grade 3. Ikuna, toe ikuna ʻa ʻAtele Grade 3. Nau mālohi ko ena ʻi ʻApifoʻou. ʻAki e kai ko e 15 ki he 12. ʻA ia ko ʻetau ʻunu ko eni, ko e Grade 1. ʻUnu ko eni ko e Grade 1 eni te tau ʻunu ki ai. ʻIo, ko e lava ia. Fakamālō ia pē foki ʻetau kau sponsors. ʻIa, ʻe fakamālō lahi ai pē foki ki he CEO, pea mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki heni ki he Vilaivaha Tōvehi pea mo e Tisa. Tisa Insurance, mālō e tokoni, mālō e poupou. Mālō. Fakamālō lahi atu ki he tokoni, fakamālō ai pē kia John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni, pea mo e Poate Taulanga. Fakamālō atu ai pē kia Oksana Tatafu mei San Francisco. Pehē foki e fakamālō kia Paula Moimoi Lātū, pea mo e toʻu hū ko ia ki he Kolisi Tonga ʻo e 1985. ʻE mālō e tokoni, mālō e poupou. Ko e Grade 10 ʻe ua kuo ikuna e Kolisi Tonga. Ko e tau hoko, ʻe fetaulaki ai e Kolisi ko Tupou ia, pea mo e Middle School ʻa Liahona. Kuo meʻa heni e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala, pehē foki ki he Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kuo meʻa heni mo e Pilinisesi Kalauni. Kuo meʻa heni pea mo Pilinisesi ʻOfeina ʻe Langi Fakafanua. Mo Houʻeiki Sia ʻa Teufaiva, ko e poupou ko eni ki he maʻimoa e tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo eni ʻoku nau ʻunu mai ki loto he taimi ni. Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea ko ʻena kou-kapiteni foki pea mo ʻEiki Tēvita ʻUnga, Mafu. Maʻimoa ia. ʻI loto ʻi he taimi ni, ʻunu atu pea mo e Middle School ʻa Liahona. Ko e fainolo ia. Ongo timi eni kuo nau ʻi he fofonga e grandstand, fai mei ai e fakaʻapaʻapa. Ka na hoko atu ki malaʻe. ʻIo, mālō, mālō, mālō ʻetau aʻusia lelei mai ai pē houa ni, tau ʻunu atu ki he fainolo hoko. Ko e fainolo ia ʻetau Grade 1, ko e Liahona, pea mo Toloa. Halfway e kick off ʻa Liahona mei he tafaʻaki fakatokelau, maluʻi mai Toloa e tafaʻaki fakatonga. Kick off, tō mai ki he 22. Toʻo lelei atu pē mei ai he breakaway fika 7 ko ena ʻa Toloa. ʻUnu atu, miniti ʻe 20 pē foki ʻa e vaʻinga ia ko eni, konga ʻuluaki, konga ua. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa, ʻoku ʻikai ke knock on ai ʻa Toloa. Knock on ʻa Toloa. Ko ia te nau sikalamu ai ʻa Liahona. Sikalamu ai ʻa Liahona ʻi he mita 10 ko ia ʻo Toloa. Sikalamu ʻa Liahona mita 10 ʻo Toloa. Pulu ia ʻa e hafe ko ia ʻa Liahona ko Seluini. Ko Salumi Tupou. Tautea ʻe Liahona heni. He tēkolo ko eni, koeʻuhi ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu mai ʻa Toloa ki ai. ʻUnu mai ai pē ʻa Sione Pangataʻa. ʻAkahi mai Sione, ʻikai ke haʻu ia ʻauti. Hapo pē ia ʻi loto ʻe Liahona. Foki atu he taimi ni mo ʻenau kapakau, fika 14 ko ena ʻa Liahona he tafaʻaki ko eni ko Kalisitiane. ʻIkai ke, toe tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Ko e senitā ena ʻa Liahona ko Pili. Tuku mai ki lalo, ki heʻene sekeni kia Taniela. Liahona, ʻoku nau ʻi heʻenau mita ʻe 22. Hafe ena ʻoku ne fakatātā e pulu ʻe Salumi, ko Nōmani, anga e tuʻa e lisi. Haʻu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻenau leʻo kolo ai. ʻO, ko e ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, ko Sione ena. ʻOku ʻi he hafe, Sione Lepa. Tuku mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei e hapo ia. ʻUnu mai ki ai ʻa Liahona. Hafe, taʻi ka charge. ʻOni ai pē ia ai. Foki ki vave ʻaupito ki mui e senitā ko ena ʻa Liahona. Toe takai mai mui ki he tafaʻaki ko eni. Pili. Tuku hifo ai ki lalo. Fakatātā e pulu. Tuku ki mui kia Sione. Fesi ko ia ʻa Liahona. Ka koeʻuhi ko e knock on. ʻIkai ke. Te tau toki lave ki he ngaahi timi loto. Ko e faiako ko ena ʻa Liahona ko Fusi. Ko, ʻio. Fusi Kavateni. Pea ʻoku tokoni ki ai ʻa Safi Mafi. Ko e pule, ko Lesieli Vaita. Valita. ʻIkai ke, Vaita. ʻAlu he taimi ni ko Toloa ena ʻoku nau ʻunu he taimi ni ki muʻa. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Liahona he taimi ni. Tuku mai. ʻAlu atu pē mo e kau fōueti. Tangata fika 8 lele fefeka ena ʻa Toloa ko Viliami ʻOtuafi. Mita 5 ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ʻohokai ko ia ʻa Toloa he taimi ni. ʻOhofi atu ai pē, ʻohofi atu ai pē he laini tataʻo ena. Laini tataʻo ena ʻoku ʻohokai ai ʻa Toloa he taimi ni, kuo ʻosi ʻi ai mo ʻenau tautea. ʻOsi ʻi ai mo ʻenau tautea. ʻUnu atu ai pē ki he laini tataʻo. Kei taʻofi mai pē Liahona. Toloa ena he laini tataʻo pē. Tuku mai ki tuʻa ʻe Sione. Ki he tautuaʻa. Toe kiʻi katikati atu pē ki loto ki he laini tataʻo. Tēkoloʻi, toe fakafoki mai ki mui. Ka kuo ʻosi mapaki atu e pulu ia. Pea mo e tokotaha timi ko ia ʻa Toloa, ʻikai, foki mai ki mui ki he tautea, ē. Ngalingali ʻe foki mai ki mui ki he tautea. Napaʻa. Ko ʻenau hafe. Sione Napaʻa ʻenau hafe. Mita ʻe 5 ena ʻoku ʻi ai. ʻOhofi atu, ʻohofi atu ki he laini tataʻo, tataʻo! Aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAi kiate au ko Viliami pē. ʻIo, hangē kiate au ko ʻenau fika 8 pē. Viliami ʻOtuafi. Naʻe aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia, kuo fotu e kai ia ʻo Toloa. Ko e 5. Teʻeki ke lau e ʻaka. Fotu e kai ʻa Toloa ko e 5. Toe ʻa e ʻaka. ʻAka, ʻalu atu e ʻaka, ʻalu atu, ʻalu atu. Kai, ʻo hū. Ho, ho, tō atu. ʻIo, 7. 7 ʻa Toloa, ʻi he 0 ʻa Liahona. Kamata pē eni e vaʻinga eni konga ʻuluaki pē eni. 7 ki he 0, 14, ē? Toe miniti 14. ʻIo, toe miniti 14 mo e konga. Konga ʻuluaki pē eni. Manatuʻi miniti ʻe 20 pē. ʻA ia ko e miniti pē eni ʻe 5, kuo tataʻo ʻa Toloa ia. Foki mai ki he halfway. Tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Tolopu ki he tafaʻaki ko ē ki ko ʻunu mai ki ai toe tō pē hapo. ʻA ia ʻe ʻunu atu ʻa Liahona ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu ʻa Liahona ke nau sikalamu. Pulu ia ʻa Nomani ʻi he hafe. ʻO Sione Kolomalu ko e fesi ia ʻa Liahona. ʻUnu mai ki tuʻa ki he tautuʻa, ʻa Pili. Hū ki loto, tali ʻa e tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Nomani, tuku atu. Nounou atu pē ki heʻene kau fōueti pē. ʻIo. Kae tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e puke pulu he tēkolo, ē. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e puke pulu he tēkolo. Mita 10 pē ena ʻo Toloa ʻoku ʻi ai. ʻUnu mai ki muʻa ʻa Pangataʻa. Pamuʻi mai ki he ʻauti ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻUnu mai Toloa ke nau laini ʻauti. ʻUnu mai Toloa ke nau laini ʻauti ʻi he vahaʻa ʻo e halfway pea mo e 10 pē ʻa Toloa pē. Siu. Lī pulu mai Toloa. Lī atu ʻi muʻa. ʻAlu hifo. Tuku ki tuʻa e Pangataʻa. ʻAlu kia ʻElika. ʻAlu ai ki heʻene sekeni ki tuʻa, ʻoku ʻi ai foki ʻa Taniela. ʻA ia ko e ongo tama ia ʻoku ʻi tuʻa. Similai mo Filimone. ʻAi ke. Tuku mai ki ai. Hangē ke tau mole pulu ia ki Liahona. Tukuʻi mai ki mui, Pili, ʻa pamuʻi lōloa ʻe Pili ki mui. ʻE tō pulu, toʻo mai pē ia ʻe ʻElika. Foki mai mo ʻElika, ka ʻosi aʻu atu e tau hoa ia. Tuku ki lalo. ʻO, touchdown. Toe toʻo atu ai pē Pili. Pili, ʻalu atu e tēkolo, ʻikai ke lava. Aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Pili Salt. Tataʻo maʻa Liahona Middle School. ʻO tuʻu ʻenau poini ko e 5. Ko e 7. 5 ki he 7, toe miniti ʻe 11 mo e konga. ʻA e konga ʻuluaki pē eni. Miniti ʻe 20 pē. ʻA ia ʻe toe haʻu pē ʻa Pili ʻo fai ʻaka. 5 Liahona Middle School, 7 ʻa Toloa. Toe ʻa e ʻaka fakahū ko eni mei he tataʻo ko eni ʻa Liahona. Mangatapili, ʻakahi, ʻalu atu hangatonu ʻo hū. Ko ia, ʻalu hake pē kae ʻoua naʻa loka ki he fitu. Fitu ʻa Liahona, fitu ʻa Toloa. Fitu ʻa Liahona, fitu ʻa Toloa. Miniti ʻe 11 eni ʻoku toe, konga ʻuluaki. Foki mai ki he halfway, restart mei ai ʻa Toloa. Foki mai ki he halfway, restart mei ai ʻa Toloa. Mei he tafaʻaki fakatonga. Unu mai ki ai ʻa Vailea. Tolopuʻi atu kae ke aʻu ia ki he mita ʻe 10. Ko ia, faingamālie leva ʻa Liahona ke nau unu mai nautolu ʻo sikalamu he halfway. Faingamālie ʻa Liahona, nau unu mai ʻo sikalamu he halfway. Pulu ʻa Norman. Takai mai ki he situʻa ko e sikalamu. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Unu mai pea mo Sione. ʻAi ki ʻaka fakatoa Sione. Tō pulu, mafua. Toe knock on ʻa e kapakau ko eni ʻa Toloa he tafaʻaki ko eni. Kiʻi kapakau lekeleka fakaʻuliʻulia. Ko Tulapa. Kiʻi kapakau ia ʻa Toloa he tafaʻaki ko eni. Ko Tulapa V. Lahi ange hafe ia ai. Kae kehe. ʻUhinga ʻene ʻi loto malaʻe ko hono loto. Pulu ʻa Liahona. Sikalamu ko eni. Norman. Toʻo mai pulu he tafaʻaki ko eni ʻe blindside ʻe Man. Tuku mai ki lalo. Unu mai kia Norman. Tuku atu ki loto, kau fōueti ena ʻoku ʻi ai, ko Semisi. Tuku hifo ki lalo. Unu atu ʻa Norman ki ai. Haʻu ki he tafaʻaki blindside ko eni. ʻOsi tuʻu atu pē ʻene fika valu ai ʻa Man. Tuku ki lalo. Norman. Tuku ki loto. ʻAlu atu kae kehe meimei maʻu lelei ha taha, toʻo ia ʻe Toloa, kae toe knock on pē ʻa Toloa ai. ʻUluaki knock on ʻa Liahona. Ko ia ai ʻe pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Toloa. Sikalamu ko eni. Sikalamu ko eni, mita 10 pē ko ia ʻa Toloa, meimei loto mālie malaʻe. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Vailea, ē. Vailea, hangatonu ki mui ia Pangataʻa. Haʻu ʻe veke tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ko ia Similai pea mo Filimone. ʻIo, tuku ki lalo, kae tautea ʻi ai ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. Maka ʻe toe pē ia ʻe ʻElika, tuku mai ki tuʻa. ʻIo, kolo ko ia ʻa Toloa, ʻElika Kātoa. Unu mai Toloa ke nau line out he veʻe mita 22 ko ia ʻo Liahona. Tafaʻaki line out ko eni grandstand. Line out ia ʻa Siu. Lī atu pē ʻi muʻa, kae ʻasi ia ʻe Liahona, kae knock on, ē. Ko ia ʻe toe unu atu ai pē ʻa Toloa ia ke nau sikalamu, toe ʻalu hake ki he tautea. ʻA ia ko e offside mai e line out, ē. Kae kehe, tepi atu pē ia, teʻeki ke tepi mei he maaka. ʻO, tukuʻi mai pē ki tuʻa ki he ʻauti ʻe ʻElika Kātoa. Toe unu mai Toloa ki muʻa, ke nau line out ʻi loto he mita 22. Nau ʻi loto he ka. Ka ko e tataʻo loto kolo foki ia. ʻOi, ʻaka mai muʻa tamasiʻi ko Tāufaʻāhau. Hei, hū! Tō atu. ʻIo, mai muʻa ia tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻAka fakahū ko ia hū. Toe ʻalu hake e kai ʻo Toloa ʻo 14. ʻAlu hake e kai ʻo Toloa 14 ki he 7, 14 ki he 7. Tā ko e tama ʻaka fakahū totonu ʻa Toloa ē kuo toki maʻimoa ko ē. ʻAi ke. Ko ia, ʻunu mai ki halfway, drop kick off meia Liahona, Sione. Tolopu atu ki he tafaʻaki ko, tō pulu, teka, teka ki loto, teka ki tuʻa, teka ki tuʻa ke ʻauti, ʻikai ke ʻauti, maʻu mai pē Siu. Foki mai Siu mo ia. Ki loto, maʻa Toloa, Tuifa ki lalo, fakamaʻu ʻa Toloa heʻenau mita 22. ʻUnu atu kia Vailea. Tuku mai ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau foki masiʻi ena naʻe tataʻo ena, inside. ʻUnu hake ki muʻa. Pea mo e pulu. Kei Toloa pē. Tuku mai ki mui. Hano pamuʻi mai ʻe ʻElika. He tafaʻaki pē ki kō. Tuku mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Pili, hano kiʻi fakatō ki he Pili ki tuʻa. ʻElika ena ʻoku tuli ki ai ki he laini tataʻo. Toki tafoki mai mei ai. ʻOsi aʻu atu e tau hoa ia. Mono atu e Pili ki mui kia Similai ka kuo toe knock on e pulu. Knock on e pulu. ʻAve ki loto. ʻUnu mai leva, sikalamu mita 5 ʻa Liahona. Sikalamu mita 5 ʻa Liahona. ʻUnu atu ʻa Liahona ke nau sikalamu mita 5. ʻE tafaʻaki fakahihifo eni e malaʻe. Ka ko e pulu ai pē ia ʻa Salumi, ko e hingoa ʻoku ʻasi eni ko e Salumi fakataha pē mo e Norman, ʻe mahalo pē ko e hingoa pē ia. Ka ko e fakaiku ko e Tupou. Toʻo pulu mai fika 8 e tafaʻaki ko eni ʻa Manu. Haʻu, taliʻi ai, tuku ki lalo. Liahona ena he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Pick up atu pē ia ai ʻe Sifa. Toe tekelele mai ki mui. Piki mai pulu ia he fika 8 ko ena ʻa Toloa ʻe Viliami. Tuku mai ki lalo. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Ko e ʻikai ke tukuange ʻa e pulu he tēkolo. Tauteaʻi ʻa Liahona ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Ko e ʻunu mai Toloa, Siu. ʻAlu atu ki tuʻa, Vailea. ʻI heʻenau tautoʻa ena, ko Masiʻi ena, ko Taniela ena. ʻAlu atu, taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻI fakamaʻu ai ʻa Toloa. Hangatonu ki mui kia ʻElika. Takai mai ʻElika tafaʻaki ko eni ʻo ne ʻakahi fakatō mai ki he laini ʻauti ko eni, haʻu e pulu ʻova ia ki tuʻa. Kae foki ki he tautea. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻa e advantage tautea ia ʻa Toloa. Tau ʻi he miniti ʻe 1 fakaʻosi eni ʻo e konga ʻuluaki. Miniti ʻe 1 ʻi he konga ʻuluaki ʻoku toe. Vaʻinga he taimi ni ko e tautea ʻa Toloa ʻi he vahaʻa honau 10 mo e 22. Loto mālie pē. Pulu ena ʻoku ʻia Viliami ia. Tepiʻi pē ʻe Viliami ia kae ʻunu mai ia mo e pulu. Hangatonu mai ki he tēkolo ʻe 12. Toki popi hake ki he tafaʻaki ko ē kia Taniela. Kia Tēvita kātaki, ka kuo knock on ai. ʻA ia ko e sikalamu ko eni ʻa Liahona ʻi honau tafaʻaki halfway. Sikalamu ko eni ʻa Liahona honau tafaʻaki halfway. Ka kuo tau ʻi he lau sekoni pē he taimi ni e konga ʻuluaki pea ʻosi. Mahalo ko ʻene mate pē pulu ko eni, ko ʻetau mālōlō ia. Ka ko e pulu ʻa Liahona. Lī ki loto ʻe Nōmani. Haʻu ki tuʻa, Sione. Hano kiʻi popiʻi mai ki he tuʻa ko e tautoʻa. ʻOsi ʻi ai ʻa ʻElika ai. ʻElika paasi mai, ʻalu ki muʻa e foʻi paasi ia. ʻAlu ki muʻa e foʻi paasi ia. Toe pē sekoni ʻe 1. Iop. Ko e lava e konga ʻuluaki. Tau fai ʻaki ai pē ia ia e konga ʻuluaki ia. Kei taki ai ʻa Toloa. Ko e 14 ki he 7. ʻa Liahona Middle School. Grade 1 eni ʻoku tau ʻi ai. 14 ki he 7. ʻE fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors. ʻE fakamālō lahi ki heʻetau kau sponsors. Kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō kia Fane Fituafe, Pōlotu Pāunga pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia. ʻEiki Minisitā ia mo e CEO. Fakamālō kia John Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Fakamālō atu kia ʻOkisana Tatafu pea mo e mei San Francisco. Mālō e tokoni. Hangē pē ko ena naʻe lave ki ai ʻanenai, hono sponsor, hono fakateunga ko ia e ngaahi timi ʻa e Kolisi Tonga. Talatā, ʻoku nau tā e falani, ka ko e ngaahi kupesi, ko e tisaini, ko e fetuʻu tapanima ai ʻo e ngaahi matakafo he kolosi. Ka ko e anga ia e fakamanatu. He ko e ivi pē ʻo e kolosi ʻoku fai ʻaki e mālohi ko eni e ngaahi timi ʻa e Kolisi Tonga. Mālō. ʻE fakamālō ai pē heni kia Raymond, pea mo e Raymond Fifita, pea mo e 8284 e pulukamo e Funga Mana Moʻui. ʻE foki kia Paula Moimoi Lātū, pea mo e toʻuhū ko ia ki he Kolisi Tonga ʻo e 1985. Mālō, mālō e poupou, mālō e tokoni. ʻEtau kau fakataha. ʻOku ou vakai ki he ngaahi sponsor ko eni ʻoku meimei ʻatele ʻataʻatā pē sponsor ia ko eni. Kae kehe, kapau naʻe ʻi ai ha timi ʻa Tonga High, ʻi ai ha sponsor ʻa Tonga High ai. Ka ko eni tuʻu ia he taimi ni. ʻOku tau mālōlō. Toki foki mai he konga ua. Kei taki ai ʻa Toloa, 14 ki he 7 ʻa Liahona Middle School, Grade 1. Mālō. Kātaki kae ʻoatu e fanongonongo ko eni ki he fānau ako Liahona mei he Puleako Liahona High School. Kātaki kapau fanongo mai fānau ako Liahona High School, ʻoku fakaʻamu ke mou ʻi he tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe, mei he ʻoku ʻi ai e kiʻi fānau ko eni nofo mai mei he tafaʻaki fakatokelau, fakamolemole. Tafaʻaki fakatokelau e malaʻe, tafaʻaki ko ē ki Tonga High School. Fakaʻamu e Puleako ke ō kotoa e fānau ako Liahona ke maʻu kotoa pē. Maʻu taha ki ai. ʻO ia, fakamolemole fānau ako Liahona ʻoku tuʻu mai, ʻe hangahangai mai ki he grandstand, fakaʻamu e Puleako ke mou lava hake ʻi he tafaʻaki fakatokelau, ʻi he tafaʻaki ko ē ki Tonga High School. Mālō ʻaupito. e meʻalele ko e P2188, molemole muʻa fakafaingamālie ange ki he fononga ʻaki, ʻo paaki niu pe poloka ko e fononga ʻaki. P2188, molemole. Kiʻi faingamālie ko eni ʻoku fie ʻoatu ai e fakamālō ki he ngaahi fuku fekauʻaki, ngāueʻaki, ʻe lava e feʻauhi ko eni. ʻE ʻEiki Minisitā ʻo e Meʻa, kae ʻumaʻā e CEO, kae ʻumaʻā e kau ngāue, fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito, ʻo ngaahi ʻa e fakatahaʻanga fakapuleʻanga, fakamālō, ʻi he faingamālie lelei, ʻi he fakaʻinasi ʻaki ʻa e ngaahi ako ʻo Tonga, ke nau lava mai ʻo vaʻinga, toʻo vaʻinga kakato ko eni, ʻi he malaʻe Tuʻitaua. Mālō ʻaupito, mālō e faingamālie. Minisitā Polisi, kae ʻumaʻā e Polisi Fakaʻofa, kae ʻumaʻā e kau ngāue, fakamālō lahi atu. Weekend, kuo ʻova e uike ʻe 10, ka tau fengāueʻaki, ka tau fetākinima, ka tau tauhi e uike mahuʻinga melino, ʻi Maʻumaʻuluta ʻa e kau fānau. Fakamālō atu ki he Minisitā Moʻui, kae ʻumaʻā e Pelekā Pule, kae ʻumaʻā e Faiola. ʻI he meʻaʻofa, ʻi hoʻomou ʻomai, teuteu e ambulance, kae ʻumaʻā e kau medic, ke nau tokoni, ʻi he fakalele ʻo e kau vaʻinga, ʻi he mahuʻinga, ʻe malu, ʻe hao, ʻe lavelavea, ʻi he ngaahi pole ʻo e malaʻe vaʻinga. Fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito, ʻi he fakafaingamālie e ngaahi meʻangāue, ʻe lava ai e ngāue fakataha. ʻE Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisi Kalauni. ʻOunga ʻaupito ki he tuʻunga mātuʻa puleako, kae ʻumaʻā e tuʻunga mātuʻa, finemātuʻa puleako, ʻi homau fonua, ʻa e ʻafea, toutou ʻafea ʻe Tuʻipuʻuna, kae ʻumaʻā e hingoa ʻo Tāufaʻāhau, ʻa e toutou vaʻinga, ʻa e mātuʻa puleako. Fakafetaʻi ʻemau koloa, fakafetaʻi ʻemau koloa. Naʻe fakakū ko e ʻanefē. ʻI he ʻafea e fale lahi, ʻi he kiʻi feʻauhi vaʻinga ʻa e fānau. Kuo fakakoloa ʻe he Tama ko Tāufaʻāhau, ka kuo mou toutou meʻa mai, ka ko e koloa ia mo e tāpuaki. ʻE mātuʻa puleako, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua. Ka mou toutou meʻa mai, koeʻuhi ko e talēniti ʻo Tāufaʻāhau. Talamonū atu ʻe Tuʻipuʻuna. Mālō, mālō, mālō muʻa ʻetau kei feʻao mai. Ko e konga hono ua eni ʻetau vaʻinga ʻa e fainolo ko eni Grade 1, Toloa, kick off ia mei he tafaʻaki fakatokelau he taimi ni. Vailea. Tolopu māʻolunga mai, haʻu, siʻi talitali lelei atu pē mei ai ʻa e Taniela. Ka ko Taniela Hafoka. Tauteaʻi ai ʻa Liahona ai, ko e puke pulu he tēkolo. Pick up atu pē ia ʻe Viliami. ʻO tepiʻi atu ai pē, teʻeki ke mita 10 ʻa Liahona ki mui, ʻosi kei ʻoni pē tautea. Toe ʻunu atu. Toe ʻunu atu he taimi ni ki he mita ʻe 22. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe ʻElika. ʻUnu mai kia Toloa ke nau line out ai. Mita ʻe 8, mita ʻe 6. Ke tuliki fuka eni ʻe Tonga Hihifo eni, ʻunu mai kia Toloa ke nau line out ai. Pulu ʻa Siu. Line out kakato pē ʻa Toloa. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOla atu, tuku lelei hifo pē ia ʻe Lika. Tuku mai ki tuʻa, takaʻi ki tuʻa pea mo Anisaini. Toloa ena ʻoku nau ʻohoka he taimi ni, ngalingali kuo kei maʻu pē Toloa, Vailea. Popi hake ki ʻolunga kia Viliami. ʻAlu mei ai ki heʻene breakaway ko ia ko Soni. Tuku ai ki lalo. ʻAlu atu ko loto kolo ena ʻoku ʻunu atu kia Toloa he taimi ni ʻa ʻenau ʻohokai. Vailea. ʻAlu atu. Hangatonu atu ki loto pea mo Sifa. ʻIkai. Kei puke mai pē ka kuo toe tauteaʻi ʻa Liahona ia. Toe tauteaʻi ʻa Liahona. Ko ʻenau ʻikai ke nau tuʻu ki ʻolunga ʻi he tākoto mai he ruck, ē. Loto kolo ena, mita 5 ki loto kolo. Pulu ena ʻoku ʻi he fōueti pē ko ē ʻa Toloa. Viliami, tepiʻi e pulu. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē. Hangatonu mai ki he laini tataʻo. ʻOfa atu e laini tataʻo. ʻO tataʻo. Fika 8 ia ʻa Toloa. Viliami ʻOtuafi. Ko e fakaʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tuʻu hake pē eni e konga hono ua. Toe ʻunu e kai ko ia ʻo Toloa he taimi ni ʻo 19. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 19 ʻa Toloa. Kei 7 pē ʻa Liahona. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Atu ko e miniti pē 20 he taimi ni. Miniti pē 20. Toe e ʻaka, Vailea. Vailea pē te ne fai ʻaka, ʻaka ofi pē ia. Ko e kiʻi ʻunu atu pē mei he loto kolo. Mangata Vailea ʻakahi, ʻalu atu, ʻo hū. Toe ʻunu e kai ia ʻo Toloa ʻo 21 ki he 7. 21 ki he 7. ʻIo, 21 he taimi ni ʻa Toloa ki he kei 7 pē ʻa Liahona Middle School. ʻO ia e foki mai ki he halfway, ʻe kick off mei ai e vaʻinga restart ʻe Liahona. Sione ena ʻoku ʻi ai. ʻE restart maʻa Liahona. ʻI he halfway. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻakahi lōloa mai ki ai. Siʻi talitali lelei atu pē mei heni ʻa Tēvita. Filimone. Mono ki loto kia Viliami. Ki heʻene fika 6 kia Soni. Tuku ki loto ʻe Soni. Mita 10 ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Hangatonu ki mui kia ʻElika. Hano pamuʻi mai ʻElika ki heni. Haʻu ʻo tō pē ʻi loto, ʻauti mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito ena fai ʻe ʻElika. Kātoa. Leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Ka ʻe ʻunu mai pē ʻa Liahona ke nau line out ai. ʻUnu mai ki ai ʻa Tēvita. Te ne fai lipulu. Tēvita Lavemai. Ko ia te ne fai lipulu ko ia ʻa Liahona. Lī atu pē ʻi muʻa. ʻUnu hifo ki lolo pea mo e kau fōueti ai pē. Hano pamuʻi ia ki mui. ʻOsi talitali lelei mai pē mei ai, ʻoku ʻi ai e fetongi foki ʻa Toloa, ʻosi ʻunu mai kau ʻinipeki ko ē ʻa Toloa. ʻAi ke, Vailea, tuku atu, Viliami. Nounou atu pē ai ki heʻene kau fōueti pē. Toloa, ʻoku ʻi ai kiʻi knock on, ʻi ai ʻa Toloa, ʻia Lilika. ʻO ia ʻunu mai ʻa Liahona ke nau sikalamu ai. Sikalamu ʻa Liahona ʻi honau mita 10 pē. Pulu ia ʻa Saluni. Kiʻi sikalamu ko eni. Lī ki loto, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Toʻo e pulu, ʻikai ke ne paasi ka ne kiʻi pomuʻi mai ki mui. ʻOsi holomui mai e leʻo kolo ia ʻa Toloa, ʻElika. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi tuli atu pē ki ai ʻa e haafe ko ia ʻa Liahona. Taliʻi atu ai pē ia he mita 10. Tuku atu ʻe Vailea ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto pea mo Lika. Toloa he taimi ni ʻoku nau fakamaʻu e pulu honau mita 10. Vailea. Hangatonu ki mui kia ʻElika. Feinga ʻElika ke ne teke e tēkolo, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e tali māʻolunga, ē. Ko e tēkolo ko ia, he leʻo kolo ʻa Toloa. ʻUnu mai kia Vailea, tepiʻi pē. Ne toki ʻakahi mai ʻe ia. Haʻu, haʻu. ʻUnu mai ki ai, toʻo ia ʻe Liahona. Foki atu he taimi ni ki he tafaʻaki ko ē. Pea mo ʻenau kau tautuaʻa ai pē ʻa Liahona. ʻUnu atu pea mo Taniela. Tuku ki lalo. Tafaʻaki halfway eni ʻa Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Nomani, tuku mai ki mui. Ki heʻene kau lele pulu. Tupou, ē? Tupou, hanga atu he tafaʻaki ko ē. ʻAlu hangatonu pē ki heʻene kau lele pulu kia Semisi. Tuku ai ki lalo. Tafaʻaki halfway eni ʻo Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tupou. Tolongi mai ki tuʻa kia Sione. Sione, feinga ke toe kalo ki loto ka kuo vave ʻaupito hono tauhoaʻi atu. Tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē ʻe Liahona. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni Pili. Feinga ke takai ʻa Pili ki kō, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha advantage. Offside ia Toloa. Tepiʻi vave pē ia ʻe Pili. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni ʻa ʻene kiʻi ʻakahi fakatō ko e tali tōmui. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni ki he kapakau ko eni ʻa Toloa. Takai mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni pea mo Tēvita. Filimone. Tuku ai ki lalo. Vailea ki mui kia ʻElika. Takai ʻa ʻElika ki kō ka kuo ʻosi ʻohofi atu pē he tau hoa ko ia ʻa Liahona. Kei fute mai pē ʻa ʻElika. Tuku mai ki honau mita 10. Vailea. ʻAlu ai ki loto, ʻunu atu pea mo Soni. Kae tauteaʻi ai ʻa Toloa, kae ke tukuange ʻa e pulu. ʻUnu atu ki ai ʻa Pili. Mākaʻi atu ai pē ka ne ʻakahi ki he laine ʻauti ki kō, fakahake. Ala tia kae ke ʻauti ia. Hapo mai pē ia ʻe Taniela. Ne kiʻi popuʻi ki heʻene kapakau ka kuo ʻalu ki muʻa. ʻA ia kuo ʻalu ki muʻa knock on ia. ʻE fetongi mei tuʻa. Ko e ongo 16 lōua eni ʻa Toloa pea mo Liahona. ʻInoke Moliteka. Toloa. 16 ko ia ʻa Liahona. Ko Sēmisi Taufuʻi. ʻO nau ena ʻoku na hū ki loto he taimi ni. Pe ko hai ʻoku fetongi mai mei loto. Ngalingali ko e timi ko ē ʻa Toloa ko ʻEiki Tēvita ʻUnga Maʻafu. Ko ia ʻoku fetongi mai mei loto. ʻOku foki ko e faleʻi fakatekinikale ko ia e Grade 1 ko ena ʻa Toloa ko ʻEiki Nōpele Maʻafu. Tukuʻiaulahi. ʻE. Kae kehe, ka ko e ʻoku ʻi heni pē foki pea mo Lady Sela Maʻafu. Kae kehe, Sione. Haʻafe ko ia fesi ʻa Toloa. ʻI popiʻi mai ki he tafaʻaki ko eni, ki he kapakau ko eni ʻa Toloa he tafaʻaki ko eni. Fakafoki foki ki lalo kia ʻElika. ʻElika ena ʻoku feinga ke ne kakalo atu ki loto. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻa Liahona. Tepiʻi vave mai pē ia ʻe ʻElika. ʻUnu mai ki muʻa. ʻUnu mai, ʻunu mai. Toe foki pē ʻo tautea foʻou, ka ʻikai ke mita 10. Nau ʻunu mai ki he mita 10. ʻUnu mai ki he mita 10 pē ko ena Toloa he taimi ni. ʻUnu mai pē kia ʻElika. ʻAkahi mai, haʻu ia ka ke ʻauti, toe taaʻi atu ia ʻe Sione, fesi ko ia ʻa Liahona ʻo knock on ia hono nima. Ka ko e knock on ni, tau ʻi loto he taimi ni he miniti ʻe 10 fakaʻosi. Tau ʻi loto he miniti ʻe 10 fakaʻosi he taimi ni, kei taki ʻa Toloa ko e 21 ki he 7 ʻa Liahona. ʻI ai fetongi ʻa Liahona ʻe ua. Fetongi ʻa Liahona ʻe ua, fetongi ʻa Toloa ʻe taha. Ngalingali kuo ola e maʻimoa ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻE, kuo ola ko eni kuo meʻa mai ki tuʻa. Fetongi atu ia ki loto ʻe Havili Polo, Havili Polo. Ka ko e sikalamu foki ʻa Toloa, Vailea. Toʻo mai pulu ʻe Viliami tafaʻaki blind side ko eni, takai mai, ʻalu atu, tali ʻe toko ua. Kei lele pē Viliami toki tēkoloʻi mai ʻo ʻauti. ʻAuti hono vaʻe ki tuʻa. Ko ia ʻe ʻunu hake ai pē ʻa Liahona ke nau sikalamu honau mita ʻe 22. Kātaki, laine ʻauti. Laine ʻauti honau mita ʻe 22. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Tēvita. Ke ʻai mo e fetongi ʻa Liahona. Tau ʻunu pē foki e fetongi ki loto he kuo tātaaʻi pē taimi. ʻA ia ko e ʻosi eni te tau ʻunu leva ki he grade 4. ʻOsi eni te tau ʻunu ki he grade 4, grade 5. Pea tau toki senior leva. Lī atu pē ʻi muʻa. ʻA e laine ʻauti ko ia ʻa Liahona. Tuku ai ki lalo. Tupou, tuku ki tuʻa, ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa Pili. Ko e senitā ia ko ē ʻa Liahona, ko Pili Salt. ʻIkai ke toe tekeʻi fakafoki ia ki mui ʻe he tifeni ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu. ʻAno kiʻi box mai ki mui. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Taniela. Taniela, lele fakapapae ki kō. Taliʻi toki popi hifo ki lalo. Ki heʻene kapakau ko ia mei he tafaʻaki ki kō. ʻA Toloa. Kei Toloa pē, ʻunu mai ki loto. Pea mo Liami, tuku mai ki mui. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Tēvita. ʻAlu pē pulu ʻi mui, kae pehē fakamaau naʻe knock on pē. Naʻe knock on pē. Toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Toloa. Toe pē ʻetau miniti ʻe 7. Toe ʻetau miniti ʻe 7 he taimi ni. Ka kuo 21 ʻa Toloa ia ki he 7 ʻa Liahona. 21 Toloa, 7 ʻa Liahona. Toe miniti ʻe 7. ʻOsi eni ko e fainolo Grade 4, Grade 5. Liahona ʻAtele Lōua mo ia. Fainolo Grade 4 mo Grade 5. ʻOku Liahona ʻAtele Lōua pē. Pea toki ʻAtele Toloa leva ʻa e fainolo ko ia sīnia. Ka ko e sikalamu eni ʻa Liahona. Sikalamu eni ʻa Liahona. ʻI loto hona 22. Tuku ki tuʻa. Sione. ʻI pamuʻi mai ki lalo, ki he tafaʻaki ko eni. Holomui mai e tautoʻa ko eni ʻa Toloa. ʻUnu hifo ki ai ʻa ʻElika. Foki atu mo ia. Paasi ʻe ʻElika ki tuʻa kia Taniela. Taniela, saiti he tokotaha. Toe saiti pē. Saiti pē ʻa Nela. Toki popi hifo ka kuo homo e pulu ki muʻa. ʻO knock on, homo e pulu ia ki muʻa. Ko ia, ko e knock on ia. Tau ʻi he miniti ʻe 5 mo e konga fakaʻosi eni. ʻOku ou tui pē ko e ʻosi atu eni e kau fetongitongi mei tuʻa. Nau ʻi he sea ko eni kau fakamaau. He ʻoku tau ʻi he miniti ʻe 5 fakaʻosi he taimi ni. Ka ko e sikalamu ena ia ʻa Liahona. Loueni, lī ki loto, haʻu ki tuʻa, Sione. ʻAkahi mai Sione ia, ʻo tau atu pē ia ʻia Taniela pē. Toki toʻo mai he taimi ni ki tuʻa he tafaʻaki ko eni ʻe Tupou. Haʻu, taliʻi atu ki lalo. Kae tauteaʻi ai ʻa Toloa. ʻO ʻenau tākoto atu ʻanautolu he tēkolo. ʻIkai ke ʻaonga faingamālie. Tauteaʻi ai ʻa Toloa ai. ʻUnu mai ki ai ʻa Pili. Hanga mai ki he laine ʻauti ko eni. Tukuʻi māʻolunga mai ki he laine ʻauti ʻo haʻu ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻI ai e fetongi, hangē ko ʻeku lave, mahalo ko e ʻosi atu ena e ʻimipeki ki loto. ʻA Toloa pea mo Liahona. He kuo toe pē ʻetau miniti ʻe 4 he taimi ni. Toe pē ʻetau miniti ʻe 4. ʻI taki ʻa Toloa, ko e 21 ki he 7 ʻa Liahona. 21 Toloa, 7 ʻa Liahona, pulu ia ʻa Tēvita. Laine ʻauti ko eni ʻa Liahona. Lī atu pē ia ʻi muʻa pē. Toʻo lelei hifo pē ia ai ʻe Manu. Tuku hifo ai. Toenga fōueti ko ia ʻa Liahona. Tuku atu ki loto. ʻUnu atu he taimi ni pea mo Sifa. Sifa, ʻoku kei lele pē ʻa Sifa. Tuku ki lalo. Liahona. Fakatātā ki tuʻa. Sione. ʻI ʻaka fakatotolo pē Sione. Toʻo lelei atu ai pē ia ʻe Nela pē, muʻa pē ia. Tuku hifo ki lalo. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. ʻI honau mita ʻe 10. Tolongi ki mui kia ʻElika. Pamuʻi mai ʻElika ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu pulu tō. Teka, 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 teka ki he 22 ka ʻauti ena. ʻOiauē. Tō ʻauti. Ka naʻe puke ʻi loto, ē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe laine ʻauti pē ʻa Toloa. ʻE toe laine ʻauti pē ʻa Toloa. Hangē pē ha foʻi 50 22. Ka naʻe carry ki tuʻa ʻe Liahona. ʻO ia, ʻe toe ʻunu atu pē ʻa Toloa ia. ʻo line out ai. Line out ʻa e tōloa ʻe mita 5. Tuliki fuka ko ia ʻo Tonga Hihifo. Tuliki fuka Tonga Hihifo. Toe pē ʻetau miniti ʻe 3. Miniti ʻe 3. ʻUnu ki loto he taimi ni pea mo Soni, pea mo ʻInisaini. ʻInisaini, ʻalu atu, fakamaʻu ai e fōueti ko ia ʻa Toloa. Tuku mai ki tuʻa. Hū atu ki loto pea mo Soni. Soni ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo. Aʻu ai ʻa Toloa. Soni Luka. Toe aʻu ʻa Toloa ia ngalingali. Hono silaʻi ai pē ia ʻo e ikuna. Toe ʻunu hake kai ia Toloa 26. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake kai Toloa 26, teʻeki ai ke lau e ʻaka ia. ʻAka eni ʻe fai pē ia ʻe Sione. Sione Pangataʻa. Pangataʻa Sione ʻakahi, ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko e ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 26 ki he 7. 26 ʻa Toloa, 7 ʻa Liahona. Tau ʻi he miniti ʻe 1 mo e konga pē ʻoku toe. Miniti ʻe 1 mo e konga pē ʻoku toe. ʻA ia ʻoku hangē ko hono fakalea. ʻOsi pē e tau ko eni ʻe foaki e ngaahi pale ia. E ngaahi grade naʻe ʻosi fainolo. ʻOsi pē tau ko eni foaki e ngaahi pale, e ngaahi grade. ʻA ia ko ē naʻe ʻosi fainolo. Pea toki hoko mai leva ʻa e fainolo ʻe tolu fakaʻosi. Grade 4, 5, mo e senior. Koeʻuhi pē ko e taimi, ʻai ke tolopu pē Sione. ʻUnu atu ki ai ʻa Tēvita. Hangatonu mai mo e pulu ki muʻa kae taliʻi ʻo homo e pulu ia. ʻO knock on, ʻunu atu ʻa Liahona ia ke nau sikalamu ai. ʻA ia ʻoku tau ʻi loto pē he taimi ni ʻe lau sekoni pē. Tautea ʻa Toloa ai, ko e offside, tali māʻolunga. Pili. Mākaʻi pē ka ne tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAuti mai ki he mita 22 ko eni ʻo Toloa. ʻAuti mai pio ʻofi, pio ʻofi. Kuo ʻosi e taimi ia. Kiʻi ʻaliʻaki ai leva. Aʻu ki he laine tataʻo. ʻIo, tepiʻi atu ai pē ia ʻe Pili. Lele ai ʻene kiʻi ʻakahi fakatō. Mita ʻe 5 naʻa nau puna ki ai. Hapo lelei mai pē ʻa ʻElika. Toe foki mai ʻElika mo e pulu ʻe leʻokolo ko ia ʻa Toloa. Tuku mai ki lalo. ʻA ia ko e Toloa. Tuku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻUnu hake pea mo Tēvita. Saisaiti mai pē ia haʻu. ʻIkai ko Pangataʻa. ʻAlu pē ki he laine tataʻo, ʻalu pē ki he loto kolo. ʻIo, fakaʻosi ai leva ia ʻe Toloa e tau. Sione Pangataʻa. Ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. 3-1. 3-1 Toloa. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻA ia kuo ikuna ai pē ʻe Toloa. Grade 1A ʻe maʻimoa e tama ko Tāufaʻāhau. Ko ena ko tamasiʻi ena ʻoku ngalingali te ne fakahoko e maʻimoa fakaʻosi ʻo e ʻaka fakahū. Tāufaʻāhau. Io! Ko ʻene lava ai pē ia ʻa e vaʻinga ko ia, ʻa e fainolo, ʻa e Grade 1A, kuo ikuna ia ʻe he maʻimoa e tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻA e Grade 1A, nau mālohi ko ena ʻi Liahona, ʻa e kai ko e 3-1 ki he 7. Hangē ko hono fakaongo atu, te tau kiʻi ʻunu hē ki he foaki e ngaahi pale, e ngaahi grade ko eni kuo ʻosi. Pea tau toki fakaʻosi leva ʻa e fainolo ʻe tolu ʻoku toe. Kau kei fakaaʻu atu pē fakamālō kia ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo e Tisa Insurance. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē heni kia ʻEiki Minisitā ʻOnopō Fane Fituafe, ko e CEO ʻo Lotu Paunga, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻi Mia. Fakamālō atu kia John Paul Chapman, pea mo e Pacific Timber and Hardware. Fakamālō atu ai pē foki kia ʻAlo Maileseni, pea mo e Fuate Taulanga, pea foki ʻa fakamālō kia Oksana Tatafu ʻi San Francisco ki ʻAmelika. Mālō ʻaupito ʻe hoʻo kei poupou mai ki he talēniti ʻetau fānau ʻo hono tokoni he ngaahi fakamafola. Fakamālō ai pē kia Paula Moimoi Lātū, pea mo e toʻuhū ko ia ʻo e Kolisi Tonga ʻo e taʻu 1985. Mālō e poupou. Pehē foki kia Raymond Fifita, pea mo e 8284 ʻe ʻOtu Pulukamu, Funga Mana Moʻui. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai ki he Grade 1. Tau kiʻi ʻuna tau ki he foaki pale. Halelu Middle School. Tapu e kau māfimafi, ʻenau lotolotonga. Tapu mo e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupou Ulukalala. Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. ʻOmai houʻeiki fonua pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo toutou faʻa aofaki ʻi he Paʻake Teufaiva. Kae ʻatā ke fakakakato ange muʻa ʻa e kiʻi foaki pale ʻo e ngaahi feʻauhi ʻe tolu ko eni kuo tau toki sītuʻa mei ai. Kimuʻa ke tau hoko atu, fakamolemole ka tau pasipasiʻi ange e tama ko Tāufaʻāhau pea mo ʻene timi. Mālō. Tāufaʻāhau. ʻAlu ka tau toe pasipasiʻi ange e timi ʻa Liahona. Fakamolemole ʻa e Feituʻu na Tama Pilinisi Kalauni, ʻi he fie matamuʻa ʻa e fakahohaʻa ko eni. ʻOatu muʻa e kole ki he Feituʻu na, fakamolemole ke angalelei ange muʻa ʻo foaki ʻa e ngaahi pale, ʻa e ngaahi feʻauhi kuo tau sītuʻa ki ai. Kau ai ʻa e maʻimoa ʻa e tama ko Tāufaʻāhau. ʻA ia ko kinautolu eni. ʻI he timi ʻa e Grade 3A. Ko e tolu, naʻe māhanga ai ʻa e Ako Māʻolunga Liahona pea mo e Kolisi ko Tupou, foaki kiate kinaua e pale, taki paʻanga ʻe 450. Kole atu fakafofonga mei Liahona High School. Kātaki mai ha taha he timi ko ena Liahona Middle School, ʻo maʻu atu e pale ko eni. ʻAlu pē moutolu mo e seni timi ko eni ʻa Liahona. Māhanga ai mo e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, foaki kiate kinautolu ki ai ʻa e paʻanga ʻe 450 mei he tēpile ʻa e kau puleako. Mālō e tauma. Ko e ua, ʻoku foaki ia ki he Kolisi ʻApifoʻou, foaki ia ʻaki e pale, ko e paʻanga ʻe 700. Ko e ke aʻu mai e fakafofonga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e tuʻukimuʻa e feʻauhi ʻa e Grade 3A, maʻu ia ki he timi ʻa e Kolisi Tonga, foaki ai e pale ko e ipu, pea mo e pale paʻanga 1000, foaki ʻe he fakatahaʻanga fakapuleako. Ko e Grade 4A, Ko e tolu, naʻe māhanga ai e Kolisi ko Tupou pea mo e Kolisi ʻApifoʻou. Foaki kiate kinaua e pale ko e paʻanga ʻe 400 mei he tēpile ʻa e kau puleako. Fakafofonga mei he Kolisi ko Tupou, tataki ʻo maʻu atu e pale ko eni. Mālō Tētaunga. ʻI ai ha fakafofonga mei he Kolisi ʻApifoʻou? ʻIkai, kātaki ʻo puke atu e pale Kolisi ʻApifoʻou ke toki fakaaʻu. Ko e ua, ʻoku foaki ki he Liahona Middle School, pale paʻanga ʻe 700, foaki ʻi he angalelei ʻa e fakatahaʻanga fakapuleako. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi ʻa e Grade 2A, foaki e pale paʻanga 1000 pea mo e ipu mei he tēpile ʻa e kau puleako, foaki ia ki he timi ʻa e Kolisi Tonga. Tau hoko atu pē ki he feʻauhi ʻa e Grade 1A. ʻI he Grade 1A, naʻe pale fika tolu, māhanga ai e Havelu Middle School pea mo e timi ʻa e Kolisi Tonga, foaki kiate kinaua e pale ko e paʻanga ʻe 450. Fakafofonga mei he Havelu Middle School, mālō Liahona Middle School, haʻu ʻo maʻu atu e pale. Mālō. Pea mo e māhanga ia, pea mo e timi Grade 1A ʻa e Kolisi Tonga. ʻI ai ha taha mei he Kolisi Tonga ke maʻu e pale ko eni? Ko e ua ʻi he feʻauhi ʻa e Grade 1A, foaki ia ki he timi ʻa e Liahona Middle School. Pale paʻanga ʻe 700, foaki ʻi he angalelei ʻa e fakatahaʻanga fakapuleako. Pea ko e tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi ʻa e Grade 1A, foaki ia ko e ipu mo e pale paʻanga 1000, foaki ia ki he timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Kapiteni, Tāufaʻāhau Manumatango Tuʻa. Pale ko eni foaki fakataha ia pea mo e meʻaʻofa fakatahaʻanga fakapuleako ki he tama ko Tāufaʻāhau Manumatango Tuʻaho. Pale fakalāngilangi ko e paʻanga ʻe 1000 ʻi heʻene angalelei, kae meʻa mai ʻo fakakoloa e feʻauhi ʻa e mātuʻa puleako, kae ʻumaʻā e kau puleako ʻo Tonga. Kātaki ka tau toe pasipasi mai ʻa e Captain America pea mo e timi Grade 1A ʻa e Kolisi ko Tupou. Mālō ʻaupito, fakamālō atu. Kamipinisi Kalauni, ʻi he foaki ʻo e ngaahi pale ʻo e konga ʻuluaki ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni, mālō ʻaupito. Ka tau teuteu atu ai pē ki he vaʻinga hoko, ko e Grade 4, final ʻa e Grade 4A ʻi he vahaʻa ʻo e Kolisi Tonga pea mo e Ako Māʻolunga Liahona. ʻIo, mālō, kole atu ki he kau ʻōfisa kapau kuo maau ʻa e ongo timi fainolo grade 4, tau ʻi loto malaʻe. Mālō ʻaupito. Kole ki he Kolisi Tonga. Ko mo Kimisi. Kole pē ki heʻetau kau coach, ʻe kau official ko ē ki he ngaahi timi. Ko e toko fā pē ʻoku fiemaʻu he taimi ni ki muʻa. Ko e TK C30185 ko Supalu, fiemaʻu ke ke ʻunu mei he feituʻu ko ena ʻoku ke tau ai he taimi ni. Kole atu kau fakaʻuli, ʻe aʻu pē ki he tuʻunga mai tau. Mālō, mālō, mālō mo ʻetau kei kau fakataha mai ʻetau ngaahi fakamafola ko eni ʻo e fainolo ʻa e ngaahi feʻauhi fakakolisi ʻe ʻakapulu. Tau ʻi Teufaiva. Fainolo ʻa e grade 4. Liahona mo ʻAtele. ʻA ia ʻoku tolopu kick off ʻa Liahona mei he halfway. Tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi mai ʻe ʻAtele ʻa e tafaʻaki fakatonga. Pulu eni ʻoku ʻi ʻAtele. Tataki mai pē foki ʻa e ongo kapiteni. Kapiteni eni ʻa Liahona, kapiteni ʻa Toloa, ʻa ʻAtele. Liahona naʻa ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Ka ʻoku ʻi ai e knock on ʻa Liahona mei he ʻunu mai ko ē he kick off. Knock on ʻa Liahona, ʻunu atu ʻa ʻAtele ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu ʻa ʻAtele ke nau sikalamu ʻi he loto he mita 22 ko ia ʻo Liahona. Hafe ʻa ʻAtele, feʻiloaki ika. Pulu ʻa feʻiloaki ika. Maʻa ʻAtele, te tau toki muimui atu pē ʻi he ngaahi hingoa lolotonga ʻetau fononga. Ka ko feʻiloaki. Laine ʻauti ko e sikalamu ko eni loto he mita 22. Feʻiloaki, tuku mai ki tuʻa ki heʻetau tuaʻā, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEliati. ʻEliati ki heʻene sekeni, senitā ʻana, ʻoku fakatokolahi ki ai pea mo e koloa Tatafu. Tatafu, kei ʻunu mai pē ki muʻa, ʻi loto pē he mita 22 ko ia ʻo Liahona. Pick and go pē he taimi ni ʻa ʻAtele, feʻiloaki, mo ʻene tuku mai ki tuʻa. Haʻu. Haʻu ki tuʻa kia Hala. Hala ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni, nau ʻohofi atu ai pē. Tuku ki lalo. ʻOhofi ko e mita 5 he taimi ni ʻoku ʻi ai e ʻohokai ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Tuipulotu. Tuipulotu. ʻUnu atu, tuku hifo ai ki lalo. Feʻiloaki, tuku mai ki tuʻa. ʻI heʻenau senitā, ʻalu ai pē, toe hū atu ki loto pea mo ʻEliati. Popi mai pulu ki mui, ʻikai ke knock on. Pick up atu pē ia ai ʻe Soape, foki atu mo ia ki loto. Pea mo e toenga ko ia ʻetau tuaʻā, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻEliati. Haʻu ai pē ʻo aʻu mai ke tuʻu kapakau atu he tafaʻaki ko eni ʻa Hala, ka kuo ʻauti hono vaʻe he taimi naʻe paasi mai ai ki ai e pulu. Ko Hala Tai. ʻA ia ʻe line out ai pē ʻa Liahona ai. Line out ʻa Liahona ai, pulu ia ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Tohi Koula. Kātaki ʻikai. Fakamolemole. Liahona, pulu ia ʻa Sēmisi. ʻIkai ke. ʻAlu e tuku mai ki mui ʻe Seti. Hangatonu mai pē meia Seti kia Peni. Akahi māʻolunga Peni ki mui. Holomui atu ki ai e senitā ko ia ʻa ʻAtele ki mui. Pick up mai pulu ʻe Soape. Mono ki heʻene leʻo kolo ki mui kia Tatafu. Hano pamuʻi māʻolunga mai Tatafu ki he tafaʻaki ko eni. Hao ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti mai ʻi tuʻa pē he mita ʻe 22 pē ko eni ʻo ʻAtele. ʻI he tafaʻaki line out ko eni ʻi he grandstand. Tafaʻaki fakatonga ia. Pulu ia ʻa Liahona. Line out ia ʻa Sēmisi. Pulu ʻa Sēmisi. ʻAlu ki tuʻa ki he tautau, ʻosi ʻi ai pē mo e fika 8 ai ko Kala. Posoni. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu pea mo Tavake. Kei Liahona pē, hanga mai ki he tafaʻaki ko eni, tuku mai, Peni. Feinga ke na takai, ka kuo homo e pulu, piki ia ʻe ʻAtele, ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele, ko e fakapāuma. ʻA ia ko e tēkolo ʻaki e nima, ʻe fakapaaki ʻaki pē nima, ʻa e uma. ʻUnu atu ki ai ʻa Peni, Peni Malungahu, tuku mai ki tuʻa. ʻI he ʻauti. Maʻa Liahona. ʻUnu mai Liahona line out ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa ʻAtele. Line out ia ʻa Sēmisi. Sēmisi Fakahau. ʻI ki loto Sēmisi, ʻikai ke maʻu ha taha. Maʻu ia ʻe ʻAtele. ʻUnu mai ia ki muʻa pea mo Tī. Fakamaʻu ʻa ʻAtele honau mita 22. Paasi hangatonu pē ki mui, ʻosi tali lelei mai mei ai ʻa Tatafu. Tukuʻi mai Tatafu e line out ko eni. ʻO ʻauti lelei mai pē ki tuʻa. ʻAuti mai ki he vahaʻa ʻe halfway mo e 10 pē ko eni ʻa ʻAtele. Tafaʻaki line out ko eni ʻa e grandstand. ʻUnu mai ki ai Liahona ia. Sēmisi. Tolongi atu, tuku lelei pē ki lalo, ʻunu atu pea mo Tupou. Kātaki. Pea mo e tautuaʻā he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Seti, ʻalu ki tuʻa ki heʻene tautuaʻā. ʻI ai kiʻi knock on ʻi ai ʻa Liahona ai. ʻI ai kiʻi knock on ʻa Liahona. Faingamālie ai ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa ʻAtele. ʻUnu mai ʻAtele ke nau sikalamu ai, pulu ia ʻa Feiloaki. Feiloaki. Sikalamu ko eni he tafaʻaki halfway pē ko ia ʻo ʻAtele. Loto mālie. ʻI loto ʻe Feiloaki. Tō pulu, tuku mai ki tuʻa. ʻUnu mai ki ai pea mo ʻEliati kia Siuafu. ʻI ai e kai fakatotolo kae Ko e ʻunu atu, ʻō, foʻi tēkolo sipia ia ʻa Liahona. ʻI he kapakau ko ia ʻa ʻAtelea Polauʻi. Ka kuo pau ke ui mai ʻa e Sēniti Misini ko ʻEla, 2464. Tau sekeni ko ia ʻa Liahona. 2463. Senitā, senitā, ko ia ʻe kati e ngenga pē ko e tali fakatuʻutāmaki ia ʻa Sila Pangai. 2463. Sila Pangai. Ko ia ʻe tuku mai ki tuʻa. ʻI miniti ʻe 10 ai, pe ko e hā e taimi sinipini. ʻAka ko ia fehālaaki mo ʻene ʻaka ko ia ʻa ʻEliati. ʻAlu ia ʻo ova ia ki he laine mate. ʻA e ʻunu mai ʻa Liahona ia ke nau sikalamu ʻi he mita 10 ko eni ʻo ʻAtele. Mita 5 ki loto. Manatuʻi ʻoku lolotonga toko 14 pē he taimi ni ʻa Liahona. Ka ko e pulu ia ʻa Seti. Hafe ʻa Liahona, Seti Pangai. Pulu ʻa Seti, lī ki loto. Takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Ka kuo tauteaʻi ia ʻa ʻAtele ia ko ʻenau ʻengikolo, ē. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ko ʻenau feinga ke vilohi ʻa e hū ki loto he sikalamu e kau matatolu. ʻEngikolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Peni ʻAmato. Kātaki ko Semi. Semi Taufa. Tukuʻi mai pulu ki tuʻa. ʻA ia te nau ʻunu mai laine ʻauti. ʻE tafaʻaki halfway ko eni ʻo Liahona pē. Ka ko e laine ʻauti ia ʻa Semisi Fakahau. ʻI ki loto, tuku lelei pē ki lalo. Tuku ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻUluaki receiver pē ena. ʻOku ʻi ai ko ia ʻa Semi. Ka kuo toe tauteaʻi ia ʻa ʻAtele ai. Tepiʻi vave mai pē ia ʻe Peni. Peni, haʻu, paasi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, ki heʻene fika fitu kia Manoa. Tuku mai ki mui. Kei ʻunu atu he taimi ni ʻa Liahona ia ki he loto 22 ko ia ʻa ʻAtele. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni tafaʻaki fakahihifo. Kiʻi tuʻu hafe atu ai ʻa Peni ia. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto pea mo Taviti. Tavake. Liahona. ʻAlu atu pea mo ki Kaufana. Kae kehe, Liahona ena taimi ni ʻoku nau ʻohofi atu e laine tataʻo ko ia ʻo ʻAtele he taimi ni. Tuku mai, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Liahona he taimi ni ko e offside. Pick up atu pē ia he hafe ko ia ʻa Liahona ai pē Seti. Kei tuʻu pē tautea. Liahona. Laine tataʻo ena ʻa ʻAtele ʻoku ʻohokai ʻa Liahona he taimi ni. Tuku mai ki mui. Haʻu ki tuʻa. Haʻu ki heʻene fika fitu e tafaʻaki ko eni kia Manoa. Saiti ki loto, saiti ki loto. ʻAlu atu ki he laine tataʻo. ʻOleva. Naʻe pukeʻi ia ʻi ʻolunga, ē. Vave ʻaupito hono ʻohofi mai pē he hafe ko ia ʻa ʻAtele ʻEliati. ʻO ne pukeʻi pē ʻi ʻolunga. Ka naʻe ʻi ai foki e tautea ia ʻa Liahona. ʻOsi ʻoni e tautea ia ʻa Liahona. Kae kehe, timi ko eni ʻa Liahona, ko e faiako ʻoku ʻi ai ʻa Sila Pangai. ʻA ia ko Sila Lahi. Sila Kiti eni ʻoku lolotonga ʻi tuʻa ko ē he taimi ni. Ko e tokoni faiako ki ai ko Tupou ʻAhomeʻe. Trainer ko Muli Pangai. Pea ko e pule, ʻasi lelei pule. ʻOku ʻi ai e ngaahi faleʻi faka-video analyst ia ʻoku ʻomai ʻe Peni mei Pilitānia. Kae kehe, Liahona. Ko ena ʻunu atu pē ki he laine tataʻo he taimi ni ʻa Liahona. Ko Peni ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tuku ki lalo e pulu. Takai mai pē ki he tafaʻaki blind side, pea mo Manoa. Kei Liahona he taimi ni, ʻohofi atu e mita 5. Tuliki Saʻanitelū eni. ʻOhokai ai ʻa Liahona ʻi he foueti. Tukituki fakafoueti atu pē. ʻOhofi atu ʻe Peni. Tuku ki lalo. Liahona, tukituki atu pē ʻa Liahona ia he laine tataʻo pē he foueti pē. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ki he tautoʻa. ʻAlu, ʻalu, ʻova ki tuʻa, ʻova ki tuʻa. ʻOhofi atu ai pē he fika valu ai ki he tuliki ʻo tataʻo ʻa Liahona. ʻO Pōsoni. Aʻu ki he laini taʻo ʻo tataʻo. ʻA ia kuo fokotuʻu ai ʻe Liahona e ʻuluaki poini. Ko e 5, ʻikai ke lau e ʻaka. 5, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAka fakahū ena. Fakahoko pē ia ʻe ʻAkahi, haʻu māʻolunga, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku fokotuʻu pē kai ʻo Liahona ko e 5 ki he 0 ʻa ʻAtele. 5 Liahona, 0 ʻAtele. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Mei halfway e tolopu kick off mei ai ʻa ʻAtele. ʻAlu atu. Liahona ena ʻoku ne puke mai pē pulu mei he loto 22. ʻAkahi mai tafaʻaki ko eni ʻikai ke ʻauti ia, toe toʻo atu pē ia he senitā ko ena ʻa ʻAtele. ʻI heni ʻo ʻunu atu mo ia ki loto ʻa Soape. Fakamaʻu ʻa ʻAtele. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu pea mo Tuʻipulotu. Tuʻu hafe atu ai pē ai ʻa ʻEliati ia. ʻAlu ki tuʻa, ʻosi ai mo e kau tautuaʻa ai, toe kiʻi homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Pōlauʻi. Kae toe lava pē ʻo liketa ʻe ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa, Peni. Feinga ke saita Peni ki loto. Breakaway ʻa ʻAtele, tuku mai pē ʻEliati. Haʻu ki tuʻa. Paasi ki Tamiloi. Tolongi mai ki heʻene leokolo ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Tatafu. Feinga foki ʻa Tatafu ki loto. Kei ʻAtele pē he taimi ni e pulu ʻi he mita 22 ko ia ʻa Liahona. Popi mai ki tuʻa, ʻosi ai ʻa Jordan. ʻAlu hake pē ki heʻene fika 7 kia Peni. ʻAtele he taimi ni ʻi loto he mita 22. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻOsi ai pē mo e fōueti ai ʻova ki tuʻa. Ka ʻoku puke pē pulu ʻi loto. ʻUnu mai ki loto pea mo ʻAisea. Tuku hifo ki lalo. Toki tuku atu ki tuʻa ka kuo tōmui. Nau ʻunu nautolu ki muʻa kae ʻalu e paasi ia ʻi mui. ʻI honau tuʻa. Toʻo atu pē ʻAtele. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo. ʻIkai ke fuʻu loko maʻopoʻopo lelei ʻa e rock and roll ko ia ʻa ʻAtele. ʻI hono tufa mai ko e pulu. ʻIkai ke, kei ʻAtele pē. ʻUnu atu he taimi ni ki loto pea mo Tī. Paasi mai ia kuo ʻalu e pulu ia ki muʻa. Kei ʻunu mai ki ai ʻa e leokolo ko ia ʻa Liahona. Toʻo lelei mai pē ia ʻa e pulu. Tuku hifo ki lalo. ʻE Peni ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Ko e puke pulu he tēkolo. Tepiʻi vave atu pē ia he senitā ko sekeni ko ia ʻa ʻAtele, teʻeki ai ke mita ʻe 10 ʻa Liahona ki mui ʻe Siuafu. Fakamaʻu ai, mita 5 ena, mita ʻe 1 pē ki he laini taʻo, ʻohofi atu e laini taʻo, tataʻo. Ka hangē kiate au, ʻOleva. ʻIo, ko e tataʻo, foaki pē tataʻo ia. Kiate au ko Tī. Kuo ʻalu ʻa e kai ʻo ʻAtele ki he fokotuʻu ai e poini ʻo ʻAtele. Ko e 5, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 5 ki he 5, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka eni ʻoku fakahoko he taimi ni. Manga atu ʻa Tatafu, ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Na ʻalu hake pē ʻo na loka pē he nima. 5, 5. 5 ki he 5. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Foki mai ki he laine hāfua e kick off mei ai ʻa Liahona. Peni ena ʻoku ki he hāfua ke kick off maʻa Liahona. Tolopu māʻolunga e tafaʻaki ko ē kick off. ʻUnu mai ki ai pea mo ʻAtele. Mateaki, tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻAtele pē he taimi ni. Hengihei fakatātā e pulu. ʻIkai ke paasi kae ʻakahi mai ki tuʻa ke tautoʻa. Toe maʻu atu pē Peni. Leʻo kolo ko ia ʻa Liahona. ʻAkahi fakatō toe puna pē ʻa Peni ʻo maʻu he hāfua. Popi hifo ki lalo ki heʻene haafe. Liahona. ʻOku ʻi ai e pulu he taimi ni ka kuo tauteaʻi ʻa Liahona ia. Ko e tali ki ʻolunga, ē. ʻUnu mai ki muʻa Tatafu. Leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele, ne mākaʻi mai e pulu. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻA ia ʻe ʻunu mai ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko eni ʻo Liahona. Pulu ia Mateaki. ʻAlu atu, tuku lelei pē ia ʻe ʻAtele. Mapelu atu ki ai ʻenau fōueti ʻa ʻAtele. Nau kiʻi feinga ke ʻunu e molo ki muʻa. ʻAlu atu pea mo ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ʻe Feʻiloaki. ʻAlu ki he tautuaʻā. Huʻi hangatonu mei he kapakau ko eni ʻe Joteni. Tuku ai ki lalo. Feʻiloaki. Paasi mai ki mui ko e ʻikai ke ʻi ai ha taha ia. ʻOku hala pē ʻene paasi. ʻOsi vave ʻaupito e ʻoho atu ʻa Liahona. Foki mai pulu he taimi ni pea mo Peni. ʻAtele ena, halfway ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ia. Ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ko e puke pulu he tēkolo. Halfway tonu ena. ʻOku ʻi ai. ʻUnu mai ki ai ʻa Semi. Tukuʻi mai pulu ki tuʻa. Tukuʻi mai pē pulu ki tuʻa. ʻUnu mai ai ʻa Liahona, ke nau laine ʻauti he mita 10 ko ia. ʻO hangē atu naʻe kiʻi palati ʻa Liahona. Ko ʻenau fika 5 ko Tēvita Taufa. Ka ko eni faingamālie pē ʻoku toe foki pē ki loto. ʻA ia ko e fetongi pē ia ʻa Liahona. Laine ʻauti ko ia ki knock on ia Liahona. Pulu ia ʻa ʻAtele. Nau ʻunu atu ki loto sikalamu ai ʻa ʻAtele. Tuʻa e kai, na māhanga ko e tauʻaki nima he taimi ni. Na kei māhanga ko e tauʻaki nima, konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Grade 4. Final ʻo e grade 4. ʻAtele mo Liahona. ʻIo, 5 ki he 5. 5 e kai ki he 5. Tuku ki mui kia Tatafu. Pamuʻi māʻolunga mai Tatafu ki he tafaʻaki ko ia ʻa Liahona. Holomui ki ai e tautuaʻā ko ia ʻa Liahona. Tuku ki mui kia Semi. Saisaiti mai, kei saiti mai pē. Hangatonu mai mo e pulu. Haʻu, taliʻi ai he veʻe halfway, tuku ai ki lalo. Fakamaʻu ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Seti. Tuku mai ki he tafaʻaki pē ko eni. Nau kau fōueti mo e tautuaʻā pē he tafaʻaki ko eni. Homo e pulu ia knock on ki muʻa, pick up ia ʻe ʻAtele. Ka kuo nau ʻunu mai pē ki he ʻauti. Kae foki ki loto ki he knock on. Foki ki loto ki he knock on. Pulu ʻa sikalamu ʻa ʻAtele. Halfway ena, tafaʻaki halfway pē ko Liahona, ka ko e sikalamu ʻa ʻAtele. Feʻiloaki, lī e pulu ki loto, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Hangatonu ʻi ki mui kia Tatafu, kae tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e offside. ʻOfu mei he sikalamu, ē. Tepiʻi vave pē Tatafu, tukuʻi atu ki loto. Kia Jordan, hū hake ki muʻa. Taliʻi atu ki lalo. Kei ʻAtele pē, tuku mai ki mui. Tatafu, knock on, ʻAtele. Pick up mai ia ʻe Liahona. Vave ʻaupito e counter attack foki mai ʻa Liahona ia. Vahaʻa ʻo e 10 mo e halfway. Tuku mai ki mui, ʻa e foʻi ʻaka fakatō ia ʻa Seti. ʻAtele naʻa ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Foki mai ki loto pea mo ʻenau sekeni ko ia ʻa ʻAtele. Siuafu. Siuafu ena ki loto. Fakamaʻu ai ʻa ʻAtele ai. Vahaʻa ena 22 mo e 10 ko ia ʻa Liahona. Feinga ke fakatātā e feʻiloaki. Hangatonu mai ki mui. ʻOsi ʻi ai pē ʻene kau lele pulu ai e fōueti. Tuku ki lalo. Feʻiloaki e tafaʻaki ko eni. Haʻu ki heʻene matatolu ko eni ko ʻAisea. Tuku hifo ai ki lalo. Feʻiloaki. Tatafu. Mono mai pē ki heʻene kau tautoaʻa ai, Siuafu ena mo e kau tautoaʻa ʻoku nau ʻi ai pē. ʻAtele. Fakamaʻu ai ʻAtele. Fakatātā atu ki tuʻa ki heʻene kau fōueti pē. ʻAisea. Toʻo hake ia ʻe Feʻiloaki, tuku atu ki tuʻa, ʻo, kiʻi punou mai ʻa ʻEliati, hao he foʻi tēkolo. ʻAi kehe, toe tuku atu pē ki tuʻa. ʻAi kiʻi ʻaka fakatō ʻa Siuafu, ʻalu atu, ʻosi ʻunu mai ki ai ʻa e senitā ko ia ʻa Liahona ia he taimi ni. ʻAlu e tafaʻaki ko ē ki kō, toe ʻene kapakau ki tuʻa, toe kalo mai pē ki loto. Haʻu, hangatonu ki loto kolo he taimi ni, ʻa Sila. ʻAlu ki loto kolo ʻa Sila, ʻo tataʻo. Sila Pangai. Naʻe toki foki atu pē mei tuʻa. Naʻe toki foki atu pē mei tuʻa mei hono sinipini. ʻAi ʻene foʻi lele mālie. ʻO aʻu ki he laini tataʻo, he loto kolo ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai ia ʻo Liahona ʻo 10. ʻUnu hake kai ʻo Liahona 10, teʻeki ke lau e ʻaka. ʻUnu atu pē ki ai ʻa Peni ke ne fai ʻaka. Peni ʻAmato. Ka ko e foʻi lele mālie naʻe fai ia ʻe Sila Pangai. ʻO tataʻo. ʻAkahi ia ʻe Peni ʻo hū, ʻo e ʻunu hake kai ia ʻo Liahona ʻo 12. ʻUnu hake kai ʻo Liahona 12, ki he 5 ʻa ʻAtele. 12 Liahona, 5 ʻAtele. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. Halfway, tolopu vave pē mei ai ʻa ʻAtele ia. Toʻo mai ia mei he mita 22 ʻe Peni ai pē, toe tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Foki mai ki muʻa he taimi ni. ʻA ʻAtele mo e pulu. ʻUnu mai ki ai pea mo Soape, tuku ai ki lalo. Tuku ki muʻa ki he tautoaʻa ki tuʻa. Tafaʻaki ki kō, kei haohao atu ai pē ai. ʻEliati, feinga ke ne tuku mai ki heʻene kau feʻiloaki. ʻAlu atu he taimi ni ki he laini tataʻo ena. Nau ʻi loto he mita 5, toe holomui mai ki mui. Ngalingali kuo mole pulu ia ki Liahona. ʻIo, ʻunu mai Liahona ia, toe ʻakahi touchdown atu ai pē. Tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ia ko e offside, ē. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e offside. ʻUnu mai pulu pea mo Semi. Mākaʻi mai pē laini ʻauti ko eni. ʻIo, tukuʻi hangatonu mai pē ki tuʻa. Tukuʻi hangatonu mai pē ki tuʻa. Ko e koloa pē ke aʻu mai ki tuʻa he kiʻi mamaʻo ʻa kō pea ʻoku kiʻi havili mai ʻa kō, ʻikai ke lava ʻaka ia ki he tafaʻaki fakahahake. Ko e ʻaka mai pē mo e matangi. Pulu ʻa Liahona. Sikalamu he laine ʻauti ko eni, pule ʻa Sēmisi. ʻAlu atu pē ʻi muʻa, ʻalu ki tuʻa. ʻUnu hake ki ai ʻa Peni. Peni ena ʻoku ʻi ai mo e pulu, Peni Leʻokolo ena ia. ʻA ia ko Peni Malungahu ia. Peni ʻAmato ia ʻoku fesi. Ko ena, ʻō! Toe kiʻi ngangahi tō ai ʻo knock on. Ko ia ko Peni ʻAmato ena. Ko ia, ko e tuʻu ia ʻa e vainga he taimi ni, ʻunu atu ʻa ʻAtele ke nau sikalamu. Mei ofi ki he mita ʻe 5. Tau pehē pē ko e mita ʻe 6 ki he mo e 7. Ki he laine tataʻo ko ia ʻo Liahona. Ka ko e pulu ia ʻa ʻAtele. Pulu ia feʻiloaki. Lī ki loto e feʻiloaki. Toʻo e pulu ia ʻe Tī. Takai mai ki he tafaʻaki blind side ko eni, faʻoa, hono ripi pē pulu ia ʻe he hafe ko ena ʻa Liahona. Takai ki loto. Pea mo Seti. Fakamaʻu ʻa Liahona honau mita ʻe 5. Mei ofi pē ki he loto kolo. ʻAsi mai pulu mo Peni. ʻAno popiʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu, tō, mafua hake ʻolunga. Toʻo atu ia ʻe Tatafu. ʻE kolo ko ia ʻa ʻAtele, taliʻi ai ʻo ʻauti hono vaʻe ki tuʻa. Ko ia ʻe ʻunu mai pē ʻa Liahona ʻo laine ʻauti ai. Laine ʻauti ai pē ʻa Liahona honau mita ʻe 22. Pulu ai pē ʻa Misi, Sēmisi. ʻAlu atu, tuku hifo ki lalo. Seti, ʻalu ki tuʻa ki heʻene kau fōueti heʻene laine ʻauti nounou pē ʻa Liahona. Fakamaʻu ai, nau kiʻi ʻunu mai mo e maul he taimi ni honau mita ʻe 22. Liahona. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa ʻAtele. ʻE tau ko e tali māʻolunga, ē? Tauteaʻi ʻa ʻAtele. Taimi tatau pē ʻoku kei ʻalu leva, kamata ke ʻalu e fetongia ki loto, neongo ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku tau hifohifo atu pē ki he mālōlō. Ko e kiʻi taʻofi ʻa Vainga he taimi ni. ʻI ai kiʻi taʻofi ʻa Vainga he taimi ni. Hangē kiate au ko e hafe ʻa Liahona. Fai ki ai e tokanga. ʻIo, Seti. ʻIo, ngalingali e kiʻi fetongi mai Seti, ʻikai. ʻAlu pē. ʻIo, tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Peni. ʻŌ, ʻauti. ʻAuti ai pē ʻa Liahona. Koeʻuhi ko e tautea pē ia. Laine ʻauti pē ia ʻa Liahona. Pulu ai pē ʻa Sēmisi. Maʻa Liahona. ʻUnu atu, tukuʻi lelei pē ia ʻe Manoa. ʻAlu ki tuʻa. Peni, paasi fakalaka ki tuʻa. Fakatokolahi ki ai mo ʻene leʻo kolo mei mui ʻa Peni Malungahu. Kei Liahona pē he taimi ni. ʻUnu mai mo ʻenau kau fōueti. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Kaufana. ʻAi ke toe popi pē ki loto ki heʻenau kau fōueti pē, Tēvita. Tuku hifo ai, tuku ki tuʻa. Peni, Malungahu, ʻalu fakalaka ki tuʻa, ʻalu ki he kapakau ʻi he tafaʻaki ki kō. ʻAlu ki he tuliki fuka, saiti mai ki loto, ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Liahona ki he laine tataʻo, ko Kaufana. ʻOku ʻikai ke mahino hake hingoa ʻuluaki, ko e fakaiku pē ko e Kaufana. Tataʻo. Ko e ʻunu e kai ia ʻo Liahona. ʻUnu e kai ʻo Liahona he taimi ni ʻo 17. Fika ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo Liahona 17, fika ke lau e ʻaka. ʻAka loto kolo pē eni. ʻAka faingofua pē eni kia Peni. ʻIo, ʻakahi ʻo hū, ʻalu hake ai pē ʻo 19. 19 Liahona, 5 pē ʻAtele. Ngalingali kuo tau fakaofiofi atu ai pē he ki he mālōlō. Kuo tau fakaofiofi atu ai pē tautolu ia ki he mālōlō.